This is a song, a simple song to celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita, yen di color fe ora cu m'a lanta, un pajarito a canta, el a bin bisa mi, Cauete es un dia di mi bida, tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi curason. along. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mester traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha, isla puerto, bahia di historia, konsuelo di porta. Playa di alegria, rosea pa biahero, for di leu of fo'i laman, refugi solitud, puro i eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion di esencia i deseo, di continente pa tera, trampolin trapieza, caminda bida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá, refugio pa solitud, puro i eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion di esencia i deseo, continente pa tera, trampolin abierto, caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Bon dia, bon dia. I bon tardi. Nos ta kontentu ku nos te un dia mas pa huntu nos selebrá un dia di bida mas. Awe ta dia internashonal di jazz. Nos a para un ratu ketu pasobra tabata tin un Virtual Jazz Appreciation Day prepará pa Kòrsou awe ku lo mester a tuma lugá na Biblioteka Nashonal di Kòrsou debí na e lockdown i un kantidat di restrikshon no ta tuma lugá pero ta bon nos para un ratu ketu. So dia 30 di aprel UNESCO ta selebrá e di dies awe e di dies aniversario di Dia Internashonal di Jazz. Anto aki na Kòrsou e fundashon lokal Development of Jazz and Creative Music ku a bira miembro di International Jazz Day na 2016 lo a bai tene un evento òf kuater evento titulá Virtual Jazz Appreciation Day na Kòrsou. Segun e fundadó i presidente ta señora Edna Monifa Wilkins King ku ta Lady Joe, Lady Mo, huntu ku marketing di nos Biblioteka Nashonal ku ta señor Arthur Tolel i tambe kordinadó di evento Johnny Angelica ku tambe ta reportero a krea un eksibishon di jazz históriko ku nos a spera ku mas adilanti nos a haña chèns di wak nan tòg e kategorianan ku nan hinka den otro ta Jazz Curaçao Jazz Legends, Curaçao Artist number dos i Kool's Corner Life and Legacy Dedication Wall. Nos sabi ku e saksofonista i kompositor ku tambe a hasi hopi den barionan John James Willekes na 2019 a fayesé. Anto riba e muraya virtual bishitantenan por a apresiá un selekshon di potretnan i dokumentashon históriko, músika i komposishon di e legendario músiko di jazz aki. Nos tambe tin un grabashon di Jones Vernon, mas den tempu nos lo por pas'é a medida ku e biblioteka ta retomá e inisiativa aki. Ke desir di e loke lo a tuma lugá awe na biblioteka no ta tuma lugá, e ta ser kanselá te próksimo aviso, pero e Virtual Jazz Appreciation Day. E konsepto, e konsepto ta elaborá i pronto asina ku nos sali for di e lockdown akinan nos ta spera di por mira algu den dje. Mi ta mustra bosnan tambe e legendario e ta ta riba nos na mi wak akinan riba nos dos sekondo no a subi e. No. Kon tanta awe ta International Jazz Day kese nos kumsa ku un rekordatorio ariba esnan ku ta hasi algu pa fomentá músika no solamente ku nan mes ta toka sino tambe pa yuda nos hendenan krea i partisipá ku instrumentonan den diferente kategoria den jazz tambe. Ta kòrda ku tambe ku Lionel Yanga amigu di mi tur djadumingu na Radio New Song tin su programa riba jazz ku artistanan lokal. Nos a kuminsá mesora ku e programa djawe. Laga mi para un ratu ketu si promé ku mi awe nos ta bai den previshon real i balansa ku Greg Martes. Si nos a sigui e diferente lucha ku ta tin den segun Tweede Kamer ayera den e debatenan tokante kiko bai robes nos ta mira ku tin un preokupashon grandi pa e kultura ku a keda desaroyá, un kultura kaminda kaminda ta lubidá ku ta pueblo ta nombra bo pa bo ta den komo parlamentario representá no bo partido polítiko sino e interesnan di pueblo. A surgi un kiebro entre konfiansa di pueblo pa ku su parlamentarionan pasobra e partido politikonan ku ta drenta den gobernashon ta krea manera PVV, lider di PVV a bisa krea manera un grup di mafia, nan ta hasié nan toko anto nan ta slèk kos solamente pa nan partidonan ta na altura. Anto bo ta haña meskos ku na Kòrsou eso di rubber stamp ku tur hende ke desmentí pero ku esnan ku ta den gobernashon tin un voorsprong di informashon riba su sobrá koleganan. Anto e karta ku Tjeenk Willink a manda pa Tweede Kamer sinku ora pasá i tambe el a manda splika bon kla ku mester rekuperá e konfiansa di pueblo i mester trese un balansa entre konfiansa i tambe e forma riba kual polítiko ta sali na krea bienestar pa pueblo. Anto el a bisa mester e kultura ku ta krea pa manehá kos no por sigui riba e forma manera el a bai kaminda ta purba moda di sera boka di parlamentarionan. Esei ta na Hulanda. Purba moda di manda nan partido bai sera boka di e parlamentarionan pasobra nan ta bira muchu skèrpi den hasi pregunta riba kosnan ku a sosodé ku a bai robes den bienestar di pueblo. 150 mil hende a ser perhudiká i en bes di buska solushon pa e problema i tabata buska moda kon ta sera boka di esun ku ta mas krítiko. Na Kòrsou nos tin e mas pió pasobra na Kòrsou tantu e empresanan di gobièrnu ta pensa ku nan no tin niun responsabilidat di bisa nada na ningun hende, e minister no tin responsabilidat di bisa ni e representantenan di pueblo ni pueblo ta ser un kantidat di deal ku kaminda pueblo ta hartá, pueblo ta pidi un kambio tambe pa Kòrsou, pueblo ta spera un kambio tambe den e forma ku ta reformá e parlamento nobo. Ayer nos a bolbe pasa den e puntonan ku entre otro den e preguntanan ku nos a hasi señora Suzy Camilla Römer nos a haña un par di sugerensia i den e kuadro aki nos a bolbe bin djasabra pa analisá e rekomendashon di Cenk Willink akinan paso i huntu ku e andanada di moshonnan ka bai den i den e moshonnan asta manera Suzy Camilla Römer bisa pa Kòrsou asta e importansha di revisá e e Arreglo di Estado segun Hulanda ta e grondwet pasobra si bo no hasi ahusto, ajustes, e huesnan ta join e ambtenaarnan di belasting pa strangulá loke nan a hasi. Huesnan tambe faya ongekend onrecht di huesnan, ongekend onrecht di parlamento, ongekend onrecht di Rutte ku su gabinete. Ku a pone ku e gabinete a kai, ku kasi nan keda bolbe mand'é kas ayera, pero pasobra ta formando hopi pa e partido ku ke drenta den e formashon enanan no a sera man un bia mas riba e atrosidat ku a sosodé. Mi ta bini sa si hasi un investigashon asina na Kòrsou kon e gobièrnu aki den forma ku a guia atraves di nan parlamento komo si fuera ta futbòl. Oposishon ta manda petishon pa reunion Un ai largu no ta ni kontestá nan. E koe no por na Hulanda. Pasobra e meta ta sali na interes bosnan tur huntu fuera bo drenta parlamento no ta representante mas di ningun partido politico. P'esei bo ta hura tambe. P'esei areglo di estado di constitucion ta bisa. Anto nos lo bin dja sabi riba e tema aki nan huntu ku Roald, Terrence, Henry i Wilnes. Nos lo bin riba esaki pa Pa hasi un komparashon entre loke a pasa na Hulanda ku ku nan ta hopi rabia. Kòrda ku nan sa kon e kosnan ta pasa na Kòrsou. Anto e kos ku Rutte ku su tim a hasi nan hasié kontra Kòrsou tambe via di Knops. Anto niun di nos hende no sa patia na drechi. Niun di nos Politiconan ta ainda mi no ta por mira nan puro modo di trece un parlamento di un cantidad di cos ca bay robes bo bisa ey bosnan haci esaki tambe na Corsou ey bosnan a hunga wega sushi pa cu un cantidad di cos sconde un cantidad di cos bosnan siña nos gobierno tambe sconde un cantidad di cos nan si ta ta na altura. Ate ku skonde kos akinan pa pueblo ta trese disgustu, pasobra bo no ta kumpli ku bo responsabilidat di manehá e pueblo pa su bienestar. Bo ta hasi manera una bes bo drenta ta abo ta bai disidí, bo ta bira un diktador. Ken tu el disi, no, bo ta bira un mafia. Ta asina e mafia ta funshoná. Nan ta sera un kren, anto nan ta tene sobrá afó, despues nan ta eliminá bo di un òf otro forma, despues hasi bo mòndou. E desidí djasabra nos lo bin bèk riba dje. Mi ke yama bosnan tur danki tambe pa e kantidat di sintonia ku nos a tin den meinta. Bo sa meinta ta nèt despues di. Di noticianan local nos no ta haciele pa pa tin un cantidad di viewers, pero nos a mira si cu nos viewers nan, hasta ayer ora nos a pensa cu e tema spiritual lo a trek tiki hende, 2700 hende, normalmente nos ya nos a cuminsa nobo nobo na october tabata 1900 pa 2000 hende. Nos tabata trek, esun di ayer ta 2700, esun di Susi a trek 6000 hende, esun ku Boca Samia a trek dia di live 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 uitzending 4700 i e ta kresiendo. Total semper bai bo por bai bek bai wak e repetishon. Nos yama mesora ora i no ta mira Angelica ainda, nos yama bon bini na Greg, bon dia. Bon dia Tico, bon dia na nos viewersnan tambe. Awe nos a prepará, nos ta papia di, nos nos a bisa nos ta bai papia di e parti di emoshon aki na. Shona, e tempunan aki e parti di emoshon ta hopi importante, si nos por, manera mi a bisa semper, no? Un ta un ta pa bai haña fama ni nada dje kon ai, pero si tur hende ku kuminsá skucha por parti e e e ban bisa share, manera nan ta bisa share, dos tres hende òf ta parti ku bo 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 lista di hendenan. E idea ta pa e kos yega na nos tur, pasobra para bo nos ta trahando riba e parti di kultura di salú, anto nos ta bai trata e parti di di emoshon akinan. Ta hopi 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 importante pa nos komprondé e parti di emoshon aki, pasobra hopi bia nos ta para ketu kon emoshon ku hasi nos malu. Hopi bia Tiene nan ku ta rabia, nan ta keda tristu muchu largu, otro den depreshon, etsetera. Anto esei nan tiki tiki ta bai hiba e salú komo sei atras. Ke men nos ta para ketu riba dje pasobra e ta e no ta e no ta hasi nos malu mesora. Ke men di ta bon pa nos reeduká nos mes, sa mas di e parti di emoshon aki. So para bon semper nos ta nos ta bisa e parti di e base di salú, e kuater pilanan di bida, e parti físiko, mental, emoshonal, spiritual. Anto promé nos drenta den e tema shonnan kos hopi importante ku ta kuadra ku e parti di emoshon aki tambe ku ta un ròl hopi importante ta eskoho di alimentonan ku nos ta hasi kon nos ta nutri nos mes riba nivel selular. Pasobra ki ta pasa. Promé ku nos drenta, promé ku nos drenta ta bon pa nos bisa loke nos a hasi ta. Duna ehèmpel, tin bia bo por bisa gobièrnu, nos a papia ku minister, eks minister Suzy Camille Römer, ku a bisa nos ku el a traha e materialnan di prevenshon akinan, solamente su siguidornan no a pèrkurá pa Sí, sigui, sí, nan a sigui kuné. Antori, nos no ta dòkter, loke si nos ta, nos ta ser humano, anto den mi bida, no ta dòkter ta dikta, ni dòkter Semper ta dikta, ni Izzy Kersenbloed ta dikta, ni Duits, pasobra ta awor mi konosé Duits na pantaya. Loke si mi sa ta ku prevenshon ta un ròl asina klave i mi ta kontentu ku ya e banda Randy Cuevas tambe tur dia ta pone su plato di kuminda pa mira kon importante alimentashon ta. Nos no ta tuma ròl di dòkter. Ojalá dòkternan ta tuma e ròlnan aki di nos over, anto pa amor pa nan klientenan i pa bienestar di pueblo kuminsá duna informashon ku ta permití hende no bira malu, ke desir di ku aunke ta paga nan anualmente pa tantu kliente seka nan, ku e kliente no tin nodi ni sikiera bai seka nan ni un bia pa aña, si no ta pa kòntròl òf pa kuminda òf djis pa rèspèt. Awel Tico, einan, ei te, te nan bia pasá ma, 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 ma bisa si nos yega einan ku e pueblo por konfia su dòkternan mas tantu, anto ri nos ta kuminsá traha riba turismo di salú, no? Ke men di turismo di salú kaminda hendenan ei mensahe ta yega rònt mundu tambe ku hepa na Kòrsou nos tin bon hospital, nos ta traha riba prevenshon, nos ta atendé sierto kosnan den balansa paso no ta kosnan alternativo ta mihó ku dòkter. Nan dos mester traha huntu den balans. Anto asina bo ta yega na pa bo por yega na sanashon di e pashènt. Sí, anto awe mi ponensia di awe ta, imaginá bo ku 30 dia òf tres luna pasá nan a bisa bo, bo tin tres luna di bida. Sí. Anto biba kada dia, pasobra esei ta e e kinichi di bida, biba kada dia mas mihó ku bo ta bon. Ke desir di hasi tur lokual ku ta bon pa bo mes i pa bo próhimo, tene bon kontakto ku bo famia, etsetera. Téknikamente, despues di tres luna lo bo a muri, pero bo a muri fe trempan pasobra ku e medidanan di gobièrnu pa biba bo bida óptimo, lo bo no por a topa ku bo famianan. Korekto. Lo bo no por a brasa bo famianan. Lo bo no por a kòmbersá ku bo famianan. Lo bo no por a bai seka bo famianan. Lo bo no a topa ku bo amigunan. Lo bo no a bai landa. Lo bo no a bai subi seru. Lo bo no por a hasi nada. Ku otro palabra, e lockdown téknikamente a kondená bo na un morto mas tempran. Ta djis pa mustra e embargadura di e e desishon pa priva hende di un kantidat di kos sin tene kuenta e impakto ku e ta hasi, sin sali na empatia. Anto yera nos a para ketu tambe ariba e fenomeno di morto. Ani nos mortonan no ta ser respetá pasobra ke get rid-nan lubidá ku mester duna pashènt, famianan chèns pa yega seke hende ka muri, pa keda para na e kami, pa keda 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 bòftá pasobra e hende a bai laga nan, si òf nò, pa no tin skèndout. Anto, e falta di rèspèt aki nan den e trato outoritario kruel aki. Danki Dios tin un Dios ei ariba nan ku ta mira tur kos ku kada hende a hasi pa bon intenshon ku nan tin, ki impakto e ta tin den nos bida. Anto ta p'esei nos ta para ketu. Nos ta para ketu pasobra nos tin nada di hasi. Mi tambe tin gana bai sinta den hoki kopa den mi nanishi sinti no di hasi nada. Pero no, un responsabilidat ku gobièrnu no a karg'el, ku GMN no a karg'el, ku SVB ku ta keha kada bia un tersera parti di tur sènt ta bai na salida. Nan no ta hasiel, no a hasié i no ta hasié na e forma. M'a duna señor Jerry Semper ku m'a invitá pa e programa aki awe di nobo, inkluso riba e shete preguntanan ku te ainda e no a kontestá mi. M'a dun'el un kantidat di nòmber pa bis'el drenta den kontakto ku Randy Cuevas, drenta den kontakto ku Seth Wright, drenta den kontakto ku Greg Martes. Anto ta tempu lo bisa si e ta drenta den kontakto ku nan. Si ta bèrdat e ke komprondé e embargadura di un pais salú ku mester lucha pa kita obesidat sali kana. Ma kada seis kilometer awe mei ta tur dia. Ala rosea, manera Greg ta bisa, ala rosea grita de bes en kuando pa saka e pulmon, saka mas tantu kos for dje pulmon einan, limpia e pulmon. Anyhow, awe nos pon para ketu ariba salú mental pasobra tiki tiki nos ta mirando ku. Hendenan den e aislamentu aki, foral nos hóbennan, ta den un situashon delikado. Anto riba esaki nos ke kompartí un kantidat di informashon. Nos a pidi Greg. Greg, kon nos a kuminsá wei? Sí, no, no, nos paso, ba bisa un kos importante, Tico, bo tambe pensa paso, e hendenan ku ta bai, laga nos bisa, nan ta siña pa ora tin kalamidatnan bin dilanti, kon nan ta hasi nan trabou, ki nan tin ku hasi, tur e protokòlnan. Ento, hopi importante ta ku nan no tin, no tin un programa previo pa prepará hende pa situashonnan asina aki, ke men di paso komo nos ta bai trata e parti di emoshon awe, paso tin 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 hopi hende ku difikultat pa atendé ku nan emoshonnan, no? Anto sin para ketu embergadura ku es esakinan efektonan anto ku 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 emoshon por tin manera si bo ta karga miedu, rabia, yalurs, ku tur e emoshonnan ku nos por ta karga ei. Anto kon kada un ta bai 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 desbalansá nos sistema. So nos ta trata diferente sistema, so bai menshoná awaki, pero e kurpa meskos ku den nos motor tin diferente kos ku ta hasi nan trabou pa e motor funshoná den su totalidat. Nos kurpa tambe tin diferente órganonan, anto esakinan tambe ta relashoná ku sierto malesanan. Ke men ta tur ora ku nos haña algu, por ehèmpel ta den e síntoma, nos tin ku bai wak. Si no nos keda trata síntoma, anto sin sin atendé ku e e orígen di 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 nos di e punto di di e e malesa, no. Nos ta bai bek eso, mi ta bai por trata e parti di emoshon pa nos por komprondé kon e emoshonnan aki ta ataká kada un parti di nos órgano. Pasobra ki ta pasa? Komo nos semper nos ta bisa e salú ta físiko, mental, emoshonal ku nos konekshon spiritual, hopi enfoke ta bai mayoria bia, kasi nos por bisa 80% riba e parti físiko so. Hopi bia hende ta para ketu ku e mester traha riba su área mental pa e tin stabilidat emoshonal. Anto eseinan, nan bisa eseinan ta e tresnan básiko, no? Despues nos por trata mas profundo e parti di e konekshon spiritual, pero e partinan aki ta hopi importante, Tico, pasobra ki ta pasa awendia nos tin defisiensia di vitamina, di mineral, keseinan tambe, enton nos ta haña nos ku hopi kosnan ku ta kontené GMO, ku kosnan aditivo, preservativo, keseinan komo sea. Nos ta haña ku tin herbisida, peptisida, hormona, antibiótika, tin asina tantu kos den nos kuminda ku ki ta pasa e ora ei nos por toksifiká nos kurpa ku a lo largo bo nervionan no ta komuniká bon ku otro, enton si bo kurpa tin ku drai den tóksiko ku asides, bo ta haña bo ta iritá lié, bo ta bira nervioso, por ta hende nan rondó i bo ta kere bo ta den menopausia, andropausia, por tanta nada dje con ai. E simple hecho di no limpia tripa cu bo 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 cuminda mes ta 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 haci bo cosnan bo situacion mas pio, pasobra cada hende tin nan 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 situacionnan di bida, tin hende mas trankil, tin hende tin un tiki dificultad financiero, tin hende cu hopi, tin hende pasando den divorcio, tin hende cu problema di pareha, ke men nos tin diferente cosnan cu nos por ta pasando den, anto hunto cu e alimentacion robes, sin cuida nos curpa, kere mi, un hende tin ora no tin gana di cue su cabeynan ranca nan pasobra bo ta irita, bo ta haña mal beis, anto tur esakinan a lo largo ta bay desbalansa e e ban bisa e e curpa den su totalidad, anto eri nos ta haña por ta cosnan cu nos ta haña nos ta keda deal cu remedi, keseynan, anto simplemente tin ora, nan mi duna un ehempel prome nos sigui no, por ehempel tin tin so nos ta bay den profundidad di dje, pero tin hende cu por ehempel bo ta birba bo tin worry, bo tin preocupacion, bo tin melancolia, Ki e tresnan aki, por ehèmpel, entre otro, ki ta pasa? E tres emoshonnan aki ta ta desbalansá bo stoma, bo bòfi ku bo pánkreas. Ke men un hende por ta desbalansando su suku komiendo robes, sin ta atendiendo manera mester ta, sin ta hasi movishon. Anto huntu ku e emoshon aki, bo ta bai bo ta tende bo suku ta haltu. Pero bo suku ta bonbon, ta ta e emoshon, e parti emoshonal ku ta desbalansando bo pánkreas. Anto e ora ei bo ta bai haña remedi ku por ta e ora e kurpa no mester remedi, e ora e pánkreas ta bai bira flo, e pánkreas ta bai bira bobo. Paso tin ora ta kosnan di hopi hopi tempu bieu ke men di kosnan traumanan emoshonal ku hendenan por tin fo'i nan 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 chikitu ku a lo largo despues ta bira base di enfermedat, pasobra esei ta desaroyá tiki tiki den hende su bida, anto e ta bai ban bisa tin ora e ta dresa dresa drenta krísis, katrástrofe nan personal, emoshonal sin e sa ta di unda nan a bin. Ke men di bo ta pèrdè bo empleo, bo kas, bo propiedat, traumanan ta sigui. Anto ki ta pasa? Por ta e ora e ta di heridanan sikológiko. Ki ta herida sikológiko? Ke men fayonan ku bo ta tin den bida, frakaso, miedu, rechasonan ku bo a haña, inseguridat, duda, deskonfiansa, tristesa ku bo a biba, depreshon. Pasobra ki ta pasa? Tin ora hende por ta sintiendo kos ku n'e momento ei no ta eksistí mas. Pero riba bo parti di bo subkonsiente si e ta bai aden. Anto e ta keda manifestá, bo mente ta trankil, bo ta bisa, bon, dikon mi ta sinti mes neki? Por sierto, esei tambe tin ke ber ku posishon di luna, pero nos bai desviá, pero ta pa nos sa kuantu kos tin ora tin influensia riba nos, si nos sa. Awor, dikon e herida sikológiko aki por bai afektá nos tiki tiki, pasobra mayoria bia e e salida mas komun ku un hende ta buska ta pa e laga nos bisa e ta suprimí kos, suprimí nan ta bisa onderdruk, ke men ta manera bo ta keda sin papia bo kos, bo ta keda sin ekspres'é, tin hendenan ta posponé, posponé ta manera ora nan ta bisa na na bai palo bula pipa, bo ta hui, bo ta keda sin enfrentá un situashon ku bo tin ku atendé kuné, un akshon ku bo tin ku tuma, Bo ta gaña kens keseinan, bo ta posponé un kos, pero e ta keda traha riba bo, bo a tende kuné. Anto tambe tin hendenan ku ta remplasá na lugá i hasi e suprimí òf posponé, ku nan ta kambia un kos pa otro, no? Ke men purba manipulá situashon, tira falta riba otro, òf bo ta bai fiesta, bo ta drei riba redu, bo ta hasi kualke otro kos ku ta yena bo. Ante kos mes ku bo tin ku atendé kuné, bo no ta atendé kuné. Enton hopi bia esakinan ta bai redundá e ora i manera den e dianan aki ku nos ta den asuntu di lockdown. Hopi hende ta ta dependé na e e base ku nos a nos a trese dilanti ei. E ora ei e hende ta bai haña miedu, inseguridat, e ta bai iritá lié, bo ta haña agresividat, hendenan ku ta nerviosismo ta ta kuminsá subi, difikultat pa nan konsentrá, nan ta na kas trankil, nan por lesa ni un buki, hendenan ku ta pensa demasiado, sinti nan nan bashí interior, den soledat, insomnia, ke men problema ku soño, no? Ke men insomnia ta manera ora bo ta tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá, spièrta mardugá, tin hendenan ku ta bai asta nivelnan un tiki mas profundo, anto riba ta bai kai den tristesa, ku depreshon, ku tur eseinan. Ke mei nan nos ta wak un un kondishon por kana tiki tiki esneki, anto e ora ei ku tempu, ora bo menshona nos bisa ku tempu no ta dos siman, tres siman, emoshonnan ku nos laga den nos sistema por bin hasi nos malu despues diesinku, binti aña trankil. Ke mei nan nos ta wak pasobra ki ta pasa? Nos ta bai tiki tiki pa nos komprendé e tema. Nos mente tin hábitonan ku kustumber, ta p'esei semper mi ta papia di e mekanismo di outo, pasobra esei ta un mas fásil ku nos por komprendé kon e mekanismo dje outo ei ta drenta nos sistema despues di años. Ke men di mesun kos tambe tin hábitonan ku kustumber, ta p'esei ora ku nos ta den sierto komportashon di hende òf hendenan ku nos ta bisa nos no gusta su style etcetera ta kosnan ku nos a laga nos bisa asina ku nos a download ami a asina no nos a download nan den nos sistema anto ora nos tin e hábitonan aki ku e kustumbernan aki nan tambe ta kuminsá blòkia stroba nos sanashon pa paralisá nos, duna nos inseguridat ku miedu, keseinan no. Ke men di hopi bia esaki ta na ta e influensia riba pa nos kurpa sana. Na mi bo lei guai riba e ehèmpel ku mi a duna algun ratu pasá. Ora un hende tin su suku, anto laga nos bisa el a tende suku, e tin suku, el a disidí di bai hasi su deporte, el a investigá tur e suplementonan ku mester, Asta e ta usa su remedinan na òrdu, el a kambia ahustá su komementu tremendamente, nos ta atendé tur eseinan, pero tòg e hende ta mira ku su suku ta skòmel òf su suku ta subi haltu, lanta haltu meinta, anyhow diferente patronchi ku hendenan ku tin desbalanse di suku por haña. Sin para ketu ku ne ta tende notisianan straño òf e ta e ta e ta e ta e ta wòri ku su ku su ku su kosnan rondó dje, preokupashon, òf bo ta melankóliko. Melankóliko ta manera ora hende tin un pèrdida, bai bai den un separashon, etsetera, anto nan ta bisa bo ta haña melankolia. Anto di ki ta pasa? Hende por ta bezig trankil asina ki bon bon ku su salú, pero e ta kuminsá frustra pasobra e ta bisa, bon, mi ta hasiendo tur kos, pero tòg mi mi salú no ta stabil. Sin nos para ketu ku e influensia di e parti emoshonal. Paso e mente ta manera un computer e ta, no? Ke men di te ta traha riba henter e kurpa. Anto nos tin ku komprondé ku e pa balansa, pa tene e balansa mester bai punto di origen, paso a lo largo hende ta un unidat di e kurpa, e mente ku e alma, ke men nos forsa di bida. Anto nos mente ta konsistí di e parti konsiente, anto tambe e parti inkonsiente ku ta konektá na nos emoshonnan. Ta p'esei tin ora sierto notisia, sierto informashonnan, òf nos ta tende un hende ta papia un kos, e por trigger nos, paso e nos ta kòrda kosnan ku ta bin ariba, kosnan ku ta den nos memoria. Ke men di nos ta sernan emoshonal, eigenlijk nos tin e parti di emoshon, pero nos ta sernan spiritual bibando e parti humano, pero e parti emoshonal aki ta un indikashon kon nos ta sinti nos, ke men nos parti di nos humor, kon nos ta kon nos ta bai sigui ku bida, kon nos no ta sigui kambionan ku nos tin ku hasi, akshonnan ku nos tin ku hasi. Ke men si nos wak bon, Kreador a buta e parti emoshon aki pa nos komo indikashon pa nos tin ku atendé ku nos situashonnan, ku nos ban bisa kondishonnan ku nos ta den pa nos no sigui bira malu. Ke meni e ta manera un tipo di meskos ku den nos outo bo ta haña ora falta zeta lus ta sende, falta gasolin lus ta sende, awakindia kosnan ta komputarisá bo ta haña mas señal den bo outo. Awel mesun kos tambe parti emoshonal aki e ta bai reflehá Kon nos ta sinti nos? Ki nos mester hasi? Ke men hopi importante pa nos e ora i po, pasobra ki ta pasa? Tin estudionan tambe ku ta detektá tur sorte kos na nos kurpa, tehidonan humano, pero hopi bia nos no ta para ketu ku, pasobra esaki tambe e hende su historia personal, su relashon ku famia, ku trabou, etcetera. Tiki tiki ora bo bai dòkter, no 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 ta no ta den sanger ta wak e parti di emoshonal ku traumanan. E dòkter por konstatá algu, anto ere ta manda hendenan serka un sikiatra, un sikolog, etcetera. Ke men traumanan emoshonal ku por ta base di malesa, hopi bia eseinan bo ta haña remedi pa e síntomanan, pero dor ku por ta ta kos ku nos tin den nos supkonsiente, e ta keda desaroyá tiki tiki, anto asina e ta duna nos desbalanse riba kada un dje órganonan ei. Anto ki ta pasa? Bai ku nos ta bai riba e parti órganonan aki tambe pa nos komprendé, pasobra ora un órgano desbalansá, komo ku nan ta traha den union, ku nan ta yama e organismo, meskos ku ora di nos ban bisa nos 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 outo, nos outo un kos di dje daña, mesora nos ta mira ku tin ku kambia un piesa òf algu pasobra e ta afektá henter e motor. Ke men di mes kos tambe nos kurpa tin e mes un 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 sistema aki no. Pero pa nos por kuminsá komprendé kiko ta e parti di emoshon akinan, emoshon ta energia den movishon. Ora nos bisa energia den movishon tur kos ta energia, pero e parti energetiko di nos kurpa, akinan tin un parti spiritual dje kurpa, ku energia ta move den dje. Anto e energia aki mester move di pia di kabes, move den nos sistema sin e tin, ban bisa ke ta pega un kaminda. Paso, pendenan ku ke sa mas mihó nos ta, por ehèmpel nos ta google e palabra nadis. Wanneer nos ta bisa ei? Nadis, nos tin 72.000 nadis. Ke men di 36.000 na banda robes, 36.000 na nos banda drechi, nan ta forma 72.000. Anto nan ta manera kashi di koriente. Ora nos pasa den sierto kosnan, meskos ku pa nos kas protehá su mes, e ta bula fius. Awel e fiusnan aki por bula, pero nan ta keda sin rekonektá bèk den sierto kaso. Anto riba e kanalnan di energia aki, ku tambe nos por menshoná e meridianonan, ku nan ta pone akupuntura riba dje, p'esei mi ta bisa e parti spiritual dje kurpa ta hopi importante, pasobra e tambe tin ke ber kon nos tin ku regenerá e energia ten'é konektá pa e move den su den su fluho di su kanalnan na modo di bisa pa e no move pa loko, paso kere mi ta esei nan te oranan ku nos ta bai dòkter, dòkternan ta bisa pero nos no ta mira nada, e mashinnan no ta mustra nada, anto eri ta atendé ku e parti di e síntoma, pero ta kanalnan di energia ku t'ei pa tene nos kurpa balansá, pa mantené nos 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 salú stabil. Anteori, si nos no hasi esaki, nos ta keda ku e parti di emoshonnan ku ta puntonan ku por, por ehèmpel, un emoshon por yega na su punto máksimo ora un hende ta rabia. Kuné internalisá e rabiamentu ki nos ta haña, e ta desbalansá su galblas ku su igra. Nos ta bai bek den esei. En todo kaso, tin ora tambe nos ta haña hendenan ku tin emoshonnan kombiná. Ta p'esei nos por mira un hende ora e drenta un krísis, bo ta haña un hende tin biaha sa ku e tin ku yora, ku e tin ku hari, te ku por ta e no sali fe den e stadium ei, nan ta hasta ya hib'el e sanatorio, paso e tin ku haña tratamentu. Ke mende Nos wak bon, nos mente por yega na partinan krítiko ke ta kue kortsluiting. Asta ora ku emoshonnan ku yega na nan ekseso, na nan pik, e por pone ku nos ta nos ta haña komportashonnan kuantu bia nos no ta haña ku hendenan a rabia, nan a mata otro, mata nan kurpa, òf hendenan ku ta por a dil ku nan emoshonnan, nan nan a nan di un òf otro manera nan a nan a kaba ku nan mes, nan a eliminá nan bida. Dikon mi ta trese esaki dilanti? Pa nos mira kon e pik di emoshon, kon e ora yega na su punto máksimo, kiko e ta laga nos hasi. Awor, esei ta e punto máksimo. Na punto medio, nos ta kuminsá mira kon tiki tiki e kurpa ta kuminsá bira malu. Manera nos bisa, ora nos suprimí, por ehèmpel, eseinan ta oumentá bo radikalnan liber. Ta meskos ku nos por bisa pa mas fásil spliká, bo sèlnan ta kuminsá, nan ta kuminsá frusa. Di mes nan ta nan ta nan ta okashoná desbalanse pa kuminsá traha ambiente pa malesa, si bo ta malu kabe ta blòkia bo sanashon, etcetera. Ke mei nan nos tabata tene nan tambe ku ta ku ta buska pa bai den alkohòl, droga, ku tur eseinan. Anto emoshon riba su mes e ta kasi manera un droga paso e por nubla bo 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 akshon, bo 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 komportashon di un manera ku despues bo ta repentí. So tin konan ku nos por repentí, so si bo a bula febrero un tin repentimentu mas, pero el a hiba bay nan ku ta un punto hopi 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 profundo pa un hende por yega te einan, no. Ke men emoshonnan ta asina frágil, anto nan por yega na e parti ku nan ta asina instabil ku nan ta kuminsá okashoná e desekilibrio, e desbalanse kinan ku nos ta haña e ora ei ku kada un di e emoshonnan aki por kuminsá a desbalansá un órgano. Awor, nos a menshoná e parti di órganonan riba su mes ku e organismo, ku e organismo ta funshon den union di tur e órganonan, pasobra nos kurpa ta bisa nos tur kos. Ke men si nos tin vitaminanan, mineral ta importante pa funshon di nos organismo, pero e organonan mester ta traha bon pa nan por prosesá tur e parti di e parti emoshonal nan aki, ke men di pa e organo traha bon pa nos kurpa por ta traha bon. Fuente prinsipal di fruta ku vitamina, mineral, mayoria bia ta fruta, berdura, keseinan. Dikon mi ta menshoná nan shonnan? Pasobra Kòrda un beki ku e pèn ku potlood, kòrda share pa pa hendenan tambe traha riba nan parti di prevenshon paso ta esaki ta e e e e mensahe ku nos ke trese pa traha riba e kultura pa hendenan ka ka drenta lat pa nan kue un pèn ku papel anto share mi ta pidi esaki di kurason share paso e idea ta pa mas i mas hende por kuida nan salú riba un otro nivel Manera nos splika na e prinsipio ku nos no ta para ketu riba dje. Dikon a menshoná fruta ku bèrdura? Pasobra kada fruta ku bèrdura nos ta mira kon inteligente Kreador ta. Nos ta haña e formanan di bèrdura, ami dis menshoná un par, pasobra pa mi bai desviá hopi. Por ehèmpel, nos ta mira un tamarein, parse un tripa. E ta traha asina nos kome ta duna nos habrimenti barika. Nos ta mira un tomati, si ta un tomati ku no ta GMO, bo ta mira ku e tin manera kuater kamber, meskos ku nos kurason. Nos ta mira ku si nos kòrta un wòrtel, bo wak e djariba, e ta manera un pupel di un wowo, pasobra wòrtel ta bon pa wowo. Ke men nos ta haña un ovario, un awakati ta manera un ovario kabes abou. Nos ta haña oleifi, ta manera e E ovario, awor mi a bisa mi ta kema e matris. Ante e oleifinan ta manera ovario. Ke men di asina tin diferente, selder ta parse un wesu. E ke men di, awor aki nos ta bai muchu di bisa, pero tin kada un kos ku ta traha ku bo ta mira na nan forma, e ta e ta pas un sistema ku na nos kurpa tambe. Esei ta e parti di e forma di e e e e fruta òf sierto berdura. Awor, e parti importante ku nos ke trese ta e parti di e kolónan. Por ehèmpel, kosnan koló bèrdè ta traha pa nos igra. ku nos galblas. Kosnan ku ta koló kòrá, ta p'esei nan ta bisa an apple a day keep the doctor away, pero awor nos tin tres koló di apel, tin apel bèrdè, tin apel hel, tin apel kòrá. Ke men kada un ei ta traha distinto riba nos kurpa. Mi ta kon beki ku vooral e prementòn tambe, nos ta haña tin prementòn hel, tin prementòn bèrdè ku tin un tiki oraño òf kòrá den dje. Pasobra kada un dje kolónan aki ta bai yuda ku nos por us'é komo komo alimento, ban bisa terapia nutrishonal, anto e ora nos ta us'é pa e komo laga nos bisa remedi. Anto koló hel, kosnan ku ta koló hel ta kuadra ku nos stoma, nos bòfi, ku nos pankreas. Nos ta haña kosnan ku ta koló blanku ta kuadra ku nos tripa grandi ku nos pulmon. Ke men manera bloemkool ta p'esei ora sòpi siboyo. Sòpi siboyo ta bon pa pulmon ora tin problema di rosea. Pero tambe nos ta haña tin e siboyo kòrá, tin simoyo blanku. Ke men nan no sa wak no. Anto tin kosnan ku ta koló skur manera plum, berehein, ke eseinan ku nos ta bisa ta kai den kolónan tiki pretu, eseinan ta pa nir ku urina blas. Ke men nan no sa wak kon nos por mira nos kuminda eso kaba e kon e ta funshoná komo un un ban bisa un kos ku ta un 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 nutriente ku ta balansá nos nos órganonan. Pasobra ki ta pasa nos kurpa ta buskando balansa henter dia. Ke men ora e ta haña su awa ku su esaki mi ta menshoné no pero esaki hendenan ku ta interesá ku nos a bai tin e kurso di detoksifikashon online ku ora bo nos por inskribí riba unioncibernetico@hotmail.com. Nos ta bisa mi ta interesá den kurso, mi ta interesá den charla, dis pa nos registrá e e e e email pa nos por manda e respondi òf ora nos tin ke ser un grupo pa nos hasi e kurso di detoksifikashon entre otro mas kurso tambe. Pero esaki di komo menshoné pasobra den e kurso di detoksifikashon nos ta bai trata e parti aki un tiki mas profundo, anto kada un di e e mi ta bisa dise dis e e e partinan e organo grandi pasobra nan ta traha huntu dos dos, nos igra ta representa palu, nos kurason ta representa kandela, nos stoma ta representa tera, nos pulmon ta representa heru, anto nos nirnan ta representa awa. Mi ta dis pa nos duna un ehèmpel kon sensia medisinal chines ta traha mas o ménos. Tin ora tin hende ta haña doló di stoma, keho di stoma. Ki nos ta hasi? Nos ta bai wak ki falta nos stoma. Pasobra e ora si dòkter no haña e orígen e ta duna nos e remedi di stoma. Pero kòrda bon ki nos a bisa, e igra ta representá palu, e stoma ta representá tera. Awor, Si nos haña ku nos igra tin un desbalanse, anto stoma ta tera. Ke mende ta nifiká ku e igra p'e traha bon e ta chupa hopi fe dje tera. To so ora ku a palu tin ku tuma nutriente ta fei tera. Anto ke e ta hasi? E ora e ta chupa fei dje tera desbalansando e stoma den e kaso aki. Anto tin bia nos ta atendé ke igra E stoma ta drecha. Pasobra e problema no ta n'e stoma, e problema ta n'e igra. Anto einan nos ta wak tin hendenan ku tin batimentu di kurason. Igra por manifestá riba kurason tambe. Por ehèmpel, tin hendenan ku ban bisa ta haña batimentu di kurason, nan a spanta. Kinan ta duna nan awa? Pasobra e awa ta paga kandela. Ke men di, Enter e sekuensia, si mi si mi mester menshoné, pasobra ta esaki ta difísil pa nos menshoné sin ilustrá òf si si nos ta bai den e sekuensia. Si nos wak bon pa nos kohe tur e órganonan ku nos a menshoná awor, palu ta chupa e tera, e tera ta chupa e awa, e awa ta paga e kandela, ante e kandela ta smèlt metal. Awor, metal ta e ora ku nos a menshoná e pulmon. Ta nifiká, tende bon shonnan, kandela ta smèlt E metal, ante metal ta kòrta e palu, paso ta ku metal nan ta traha hacha, e keseinan. Anto, ki ta pasa ora ku nos ta manda mas tantu kandela, ku ta representá kurason, sirkulashon, anto di ki nos ta haña e ora ei Outomátikamente nos pulmon tambe ta kai aden. Nos pulmon ta metal. Ki metal ta hasi? Metal ta frusa. Esei ta si nos laga e frusa. Pero si bo tene metal den un kandela, manera nan ta kente e metalnan pa traha di diferente kosnan ku nos por traha ku heru, e ora e kandela ta ke e metal ta keda den su elemento, e ta keda puru, manera nan ta traha un spada. Despues bo ta mira nan ta traha e spada, e spada ta kuminsá lombra, e spada e ta e ta frus, pasobra nan a pas'é den kandela. Anto ora nos tin bon sirkulashon, Anto e ora ei e ta yuda nos pulmon. Ke esei ta nifiká den su totalidat? Sirkulashon bon, kurason ku ta traha bon ta yuda e metal pa e no frusa. Esei ora nos, laga nos usa e palabra hulandes, ora nos vertale e ta bira ku bon sirkulashon ta tene nos yòn, e ta tene nos sin frusa. Ke men hopi importante pa nos por komprondé e parti aki, no? Ke men di E part nan nos kue, so nos bai trata tur organo, pero por ehempel nos nos ta kue e e igra, e igra ku galblas. Galblas por ehempel su funshon ta di sekrega gal, ke men ta saka gal pa digestion di vèt. Ke men ora nos ta kome ora nos ta kome algu ku ta ban bisa vèt, nos mester tin e galblas pa digerí e vèt. Ke men di ora ku hendenan ku operá galblas ta keda ku desventaha básiko di dos kos, nan no por digerí vèt, ke men nan tin ku hasi ahuste na nan alimentashon ta unu, anto dos, e parti di igra a keda sin su kompañero. Paso, pa nos komand'é pida ku nos ta bai drenta aki, e órganonan ta traha huntu dos dos. Esei tambe ta, nos por nota nan, pero ta dis pa nos tin un konosementu, no? E galblas ta protehá e igra. E pankreas ku e bòfi ku ta nos milt ta tene e stoma den balansa. E tripa grandi ta kuida nos pulmon, anto nos pulmon ta kuida nos kueru ku nos kabei. Ke meinan nos ta wak kon tur kos ta pegá na otro, un ta palo ku tur kos ta traha den nos kurpa ku bo por saka kos fe den su kurpa, anto sin duna nan aviso kon nan ta hasi e ahuste. Ke men tripa grandi ta kuida pulmon, ke esei ta nifiká ashonan? Ora hendenan tin hopi slijm, Bo tin problema ku asma, rosea kòrtiku, por tuma asko tambe si sanger diki entro, en todo kaso, pero ora nos tin un keho di pulmon, mayoria bia nos tin ku atendé ku e tripa grandi, pasobra tripa grandi ta protehá nos pulmon. Shona, nos ta riba un milager riba pia nos ta. Anto ki ta pasa? E ora nos ta haña ku nos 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 urina blas ta protehá nos nirnan. Ke mester ta bon pa nos komprondé ku e órganonan ta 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 cuida otro dos dos, anto cos hopi importante, nan ta traha manera generator, tu con ta traha pareu, nan ta traha pareu si, pero riba otro nivel, pero nan ta haña dos ora cu tur organo ta traha den nan den nan ora den nan funcion maximo, ta pesey tin ora nos por saca afo kico un hende ta sinti tambe no, paso por ehempel e e igra ta traha su energia mas maximo ta di un or pa tres or. Hende por haña problema di soño den oranan e ta spierta. Hendenan ku tin ke ber ku tristesa, depreshon, òf nan tin problema ku ku pulmon, asma, òf ke parti di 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 emoshonal ei, nan ta lanta entre tres or pa sinku or. Ke meinan nos ta wak e organonan segun ku mundu ta drai rondoi solo, nan ta haña un señal. I nan nos ta wak. Kon nos ta interpretá esaki? Matanan ku ta drumi, manera grandinan ta bisa, dikon un mata ta drumi? Kiko ta nifiká un mata ta drumi? Un mata ta funshoná komo lo siguiente, Nos ta haña ku un palu, laga nos bisa, laga nos ku un pal'i mango. Un pal'i mango ora ta den dia e ta funshoná riba su parti ariba, ke men di su blachinan, su takinan, e flornan ke por saka, e frutanan ke por saka, paso e ta e ta duna nos nèt kon nèt loke ku nos mester ku ta oksígeno, ante tambe tin mester su solo, keseinan pa e por sigui hasi su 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 naturalesa di tur dia. Anto ki ta nifiká ora e palu ta drumi? Un ora i mei promé ku solo sali, e palu ta kuminsá sinti e rayonan di solo, anto e ta kuminsá aktivá su parti ariba. Segun ku dia ta ta pasando, orario ta bai te nos ta yega atardi, E palu ta kuminsá sinti ku e rayonan di solo ta bira ménos. Kiko e ta hasi? Si e tin blachi ku tin ku krem, e blachinan ta krem. Si e tin flor ku tin ku sera, e flornan ta sera. E ta e ta slow e nutrishon ku ta bai na e frutanan. Asta nos ta e palu tambe tin su inteligensia shon. Aki banda nos no tin sneu, pero nos ta mira tin bia kon palunan ta ta blachi ta kuminsá kai. Nos ta bisa no ta pasó ta friu. No, huntu ku esei e palu tin su inteligensia paso si e palu keda ku e blachinan na dje ora sneu kai e ta bira pisá anto e ta kibra e taki. Ke meinan nos ta wak kon asta un palu ta protehá su mes. Paso sneu, muchu pisá na sneu e taki ta kibra. En todo kaso pa nos bin bek riba e parti di e palu ta drumi, ki nos ta haña? E ora ei nos ta haña ku e palu ta sens e solo, anto e palu ta drumi ta nifiká ku e ora ei ariba ta stoi hasi su trabou, anto ora ei abou ta kuminsá hasi trabou. Unda ta abou? Rais. E ora ei e rais den anochi, ta p'esei nan ta bisa bon pa bo muha mata anochi, Paso e ora e rais ta funcionando, ke meni e mata ei ta bai chupa fei tera. E ta haña tur e parti di anochi p'e chupa fei tera, anto despues nos ta mira e ciclo ta bole sigui. An meinte ta bole habri, su blachinan ta mas lombrá, etcetera, depende n'e palu. Ke mei nan nos ta wak, esei nos ta yama e palu ta drumi ku lanta. Awor, nos tambe, segun ku e nos ta mas sensibel, nos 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 kurpa ta pasa dor nos nos Ora nos planeta ta pasa rondó di solo, nos tambe tin kambionan ku nos ta haña den nos kurpa, pero por ta nos no ta sens nan, pero riba e nivel dje órganonan sí, órganonan sí sa e sekuensia i bon bon, nan ta hasi nan trabou, ta p'esei e ora ei den sierto orarionan ku tin sierto keho, nos ta sa mesora e ora ei ku ta sierto órgano ta den e parti di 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 desbalance korespondiente ku e e e ora ei. Awor ei komprendiendo esei, nos ta bai bek riba e galblas, por ehèmpel galblas ta ei manera nos a bisa pa protehá e igra. Anto e e e orario di di máksimo ke e e e galblas ta traha di mas máksimo manera nos a splika awor manera un generator, esei ta diesunor djanochi pa unor di mardugá. E ora ei e galblas ei ta bai Hasi su trabou p'e purifiká su mes, p'e limpia. Einan nos ta wak nan ta di milager di kreashon nos ta papia kinan kon nos ta hinká den otro. Anto ora e igra, e igra ta haña su oportunidat, pasobra e igra su funshon básiko, igra ta un órgano ku nan ta yama omnipotente, pasobra e tin mas ku 500 funshon. Pero un kos básiko ku e igra ta hasi ta filtra sangre. Esei ta hopi importante pa nos komprendé. Anto e smak korespondiente, so hoy nos kòrda bon nos a bisa e e forma dje frutanan, e forma dje bèrdura, nos a bisa tambe e kolónan, nos a bisa manera bèrdè ta kuadra ku e galblas ku e igra ku ta e dosnan ku nos ta tratando. Pero un kos hopi importante tambe shonnan tin sinku sabor, sinku smak. Manera e smak di zür ta kuadra ku galblas ku igra. Kabo nos por haña hendenan ku ta rechasá zür òf nos por haña hendenan ku ta haña trèk pa nan kome kosnan zür. Tin hende tin asina tantu trèk pa kome kos zür ku nan ora nan ta den supermarket mes nan mira un bòti augurk nan boka ta kuminsá kore awa paso nan ta haña gana di kuminsá kome. Tin hende ta abri bleki tur paso nan por wanta nan ta bisa na kaha tende jefrou m'a abri esaki m'a kome dos afó paso bo ta haña trèk. Esei ta ora tin un Kòrda bon, esaki ta hopi importante pa nos komprondé, pa ora nos no brua ora nos gusta algu ku ora nos tin trèk pa kome algu. Pasobra e trèk ta ora ku e órgano tin un desbalanse, anto e smak korespondiente na djei ta e smak ku ta yud'é balansá. Ke men atrobe nos ta mira nos sabornan ku nos ta pone den kuminda tambe ta fungi komo nos remedi. Ke men di, mi ta menshoná esunnan básiko, ya nos ta bai trata tur e órganonan chikitu, kompañero dje grandi. E igra ta korespondé ku sabor di zür. E kurason ta nèt e kos ku nos gusta kome ku ta kosnan marga, marga ta korespondiente na kurason. Anto kosnan ku ta zut ta korespondé na stoma. Ta p'esei nos ta mira ora un hende ke bai traha eksamen, ora un hende ta nervioso. Ora un hende ta preokupá, e ta haña trèk pa kome. Nos ta mira ku e muchanan ora nan ta siña, snoep nan ta snoep bai gol. Pasobra nan tin e preokupashon di di slag ku no slag, bon punto òf voldoende, onvoldoende, etsetera. Anto ora bo ta den kualke situashon di e hende muhé si tin ku tene kuenta pasobra tin bia den desbalanse di menstruashon ku nan ta den partinan di emoshonal ei nan por haña trèk pa kome suku. Esei tambe ta huntu ku nesi, pero ta pa nos distinguí. Anto, ki ta pasa? E e pulmon ta korespondiente ku kosnan pika. Ta p'esei tin hende ta gusta kome ekseso di pika. Eh? Ora ku tin manera depreshon, tristesa, òf e órganonan ei ta slap, swak, nos ta haña trèk pa kome pika. Anto, nos ta haña e ora di nos nirnan ta korespondiente ku e sabor di salu. Ke men di tiene nan ku ta gusta ekseso di salu òf tiene nan ku no ta gusta hopi salu. Awor, ki ta e diferensia ora nos ta haña e trèk òf ora ku nos no ta gust'é? Ora ku e órgano ta traha hopi haltu, nos ta rechasá zür, por ehèmpel, di e igra. Ora e órgano ta traha hopi abou, anto e ora e ta bai e ta bai fòrsa nos pa kome e smak korespondiente ei. Ke men hopi importante pa nos am tin esei na konosementu, ya nos ta haña un idea kon nos kurpa ta traha. Ke men nos igra ta korespondiente ku e smak am am zür ei, ante ta korespondiente ku e am emoshon di rabia. Ke men. Ok, laga mi wanta un ratu ei, Nana. Ke desir di Greg, loke bo ta bisando ta ku e informashon ku bo ta dunando e hendenan einan ta pa yuda nos pa nos wak nos sentimentunan ku nos por analisá e ora ku nos ta sinti e kos ei, e profundidat di e kos ku nos ta sinti i tambe e sabor òf kustumbernan ku ta indusí nos na kome. Sí, korekto. Esei a kaba ta duna nos un bista Unda nos por cana y con nos por traha hunto cu e curpa. O sea, na mi duna un ehempel di loke cu Tico bisa. Manera, por ehempel, si hende tin e conocemento aki, de bes en cuando bo ta bay un caminda, por ta na, na, na entrada di un supermarket, tin un señora ta bende su tentalaria, bo a cumpra un pida tentalaria, bo a come tentalaria, nada no pasa, pasobra bo a añadi su un tiki smaak pa bo pasa boca. Manera nan ta bisa, no? Pero ki ta pasa si bo cue un, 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 un ciclo ku bo tin manera un siman ta kome kos zut, bo tin ku para ketu bisa wak bo alimentashon, pasobra un hende ku no ta kome bon tambe ta haña trèk pa kome suku. Anto di ki ta pasa bo tin ku para ketu bo bisa epa, si ta un bia mi a kome suku bo a sa pasa boka un ratu esei no ta hasi nada. Pero si nos a kohe un patronchi ku kada be nos bai nos mester un kos zut, no? Kere mi, nan bisa esaki no tin e kaso di mas grave ku maya di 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 trèk pa zut ta un señora ku ora ku e no tin koi suku no e ta ta hinka kuchara den pòchi suku hinka e suku den su boka pasobra bo esei esei ta ora tin un desbalanse emoshonal òf e parti di e ke men si nos por vigilá esakinan ya nos ta mi so kòrda bon esakinan ta mas riba un nivel di prevenshon ku bo ta studia bo kurpa ki bo kurpa ta bisando bo, anto ri bo bo ta kuminsá saka algu afó ku bo ta bisa wèl bo ta kuminsá yuda bo mes. Na mi duna otro ehèmpel, manera ora nos ta papia di e parti di e igra, e sentidonan ke ta protehá ta nos bista. Ke ora nos mira nos bista a kuminsá bira nublá, e ta kore awa, saka hopi mèkè mèkè, nos por bisa epa mi tin un bai dòkter di wowo, pero por ta nos tin ku bai wak ku nos ta limpia nos igra. Ke men esei ta hopi importante, no? Pasobra e ora nos ta ripará ku e konosementu aki ta bisa ku nos tin mas kos si. So e esei ta ora bo ta bo tin bo ta wak henter esensia. Awor aki mi a menshoná e órgano ta kuida bista, pero síntomanan ku nos por haña ta doló muskular, doló skarnir, keho di stoma, aritmia, batimentu di kurason iregular. Tur esakinan ta igra, shonnan. Boka marga, boka ta smak manera heru den dje òf manera sanger, tambe ta igra. Grawatashi ora kabi baña, bo patronchi di soño ta brua kompleto. Tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá, spièrta mardugá. P'esei mi ta bisa Tico, ke men si tin manera nos taña maske ta un parti dje konan aki básiko na skol, anto bo sa kon ta atendé ku bo kurpa. Dikon mi ta bisa atendé ku nos kurpa? Pasobra Mi sa ku tin ku ripará tur kon tin kon ku bo ta kumpra, bo ta kumpra un blender, bo ta kumpra un air fryer, bo ta kumpra un selular, tur ta bin ku un buki chikitu ku nan ta indiká bo kon bo tin ku hasi nan, ki bo ta programá promé, ku tur e konai no. Anto ki ta pasa, nos aki no ta bin ku e buki. Anto pa colmo tin diferente tipo di sanger. Ta zona manera complica, mucho coy tene cuenta cu no, pero una bes cu nos cu nos sai dje, anto e e ta bira un cos comun, pasobra ta p'esei mi bisa di cultura di salud. Si un hende ta bebe su awa, e ta haci su ehercicio, e sa rato rato cua yerba e ta cumpra, of cua suplemento e ta cumpra paso e tin e conciencia cu cada tres luna e tin cu cumpra un cos pa limpia su igra, e tin cu limpia su tripa. Ke mende, mas o menos m'a splica hopi cos di e ciencia, di e comprendimento, pero nos mester bay den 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 profundidad, pero si nos sa di e conan, anto nos ta haci nan, por ehempel, manera wak hopi hende por ta cu ta scuchando, Nos sa mes ku, por ehèmpel, kada tres luna ta bon pa nan bebe algu ku ta yuda nan detoksifiká nan igra. Pasobra e igra ei tin asina tantu karga riba dje di polushon, di di kosnan ku nos ta haña den nos kuminda, di e trabou ku e tin ku hasi. Ta meskos ku si nos tin filternan di awa na nos kas, nos ta kambia nan, nos ta kambia filter di outo, air filter, oil filter, ku tur eseinan. Meskos tambe nos tin ku trata e kurpa asina. Anto nos ta eduká nos muchanan tambe, nos yunan, hóbennan, pa nan por tene nan kurpa limpi. Pasobra esei tambe ora bo tin bai prokreá, ora bo tin bai biba, ora bo tin bai tin frei, kasa, tur eseinan ta bon pa bo drenta den kualke etapa di bo bida, sea ku bo ta bai siña, etcetera. En todo kaso, no, pa bo ta mas salú posibel, pa bo parti físiko ta mas balansá. Anto e ora pa bo tin un balanse mental tambe, ku ta hopi importante, pasobra kòrda bon no, e parti di nos mente kinan ta e ta manera un computer. Ta e computer ta ariba den nos kabes i tur señal ta bin abou via di nos sinku sentidonan, ku eseinan pa yuda nos tene nos salú den balanse. Anto a base a base di e parti mental e ora ei, nos ta krea e parti emoshonal. Ke men nan dos ei ta traha huntu den balansa. Sí, ke desir di e hecho ku nos ta den lockdown, e un hende di ku mi abo ta lo bisa bo ta kana seis kilometer. Segun mi, ami ta kana dos kilometer tur dia, sali for mi kamber bai wak televishon, sali televishon, bai frigider, bin bek, bai frigider, bin bek, bai frigider. Ke desir di loke bo ta bisando ta, e forma ku nos ta usa nos tempu durante dje lockdown ei ta sumamente importante, pasobra por di ser nos mes ta kome asina malu, nos mes ta alimentá pa e e tristesa ei, en bes di deal kuné, nos ta alimentando un kantidat di kos ku juist ta hasié mas ferfelu. Anto esei ta importante e kos ku bo ta bisa. Sí. Pero tika e ehempel ei ta hopi bon ku e persona duna, pasobra el a menshoná Fishidel. Te esei mi a menshoná, un hende ku ta den un sierto estado emoshonal tin hende ku ta stòi kome. Ke men di depende ki nan ta pasa den, bo ta ripará nan apetit ta baha. Pero tin hende ku tin ora tin sierto ansiedat, angustia, nan ta keda bai Fishidel bin bek ku e chips, ku e pinda, ku e mixed nuts, tur e konai bo ta kumpra pa bo tin den kas, ice cream, etcetera. Anto ki ta pasa? E ora ei net den e temporada aki nos ta sin move manera nos sa move. Pasobra no ta e movishon so. Tin hendenan dor ku nan patronchi di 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 trabou Laga nos bisa un hende ta traha riba koi shushi òf e ta un wèrkster òf e ta traha henter dia sintá na su lèsenar, e no tin e espasio ku e ta bai kushina manera ora e ta na kas, pasobra e ora ya nos ta papia bo ta hinkando èkstra kaloria den bo kurpa, anto pa por tapa ansiedat, ke men di ku fobia ku tur eseinan bo ta keda kome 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 ku ku no ta pa e parti di hasi nos gordo so. Ora bon den programanan as am am anterior nos a menshoná tambe laga espasio sigur mínimo kuater ora pa bo stoma ta bashí paso e ora ei e bo bo ta kambia gir. Ami ta gusta bisa koi paso mesun koko ora nos ta bai kambia speed bo ta hinka e clutch pa bo cambi'é un, dos, tres, cuatro, etcetera. Mesun ko tambe, e curpa tin su, su manera. Ora e tin e, e cuminda den e stoma, e ta den un otro un gir, pasobra esei ta e gir di digestion, e gir digestivo. Ora ke caba e proceso ei, ku e cuminda kabi sali fe di e stoma, e tin ku bai sigui hasi otro trabou. Ke un hende ku ta na cas, comiendo tras di otro, No ta laga espasio pa su kurpo bai limpia riba nivel selular. Anto p'esei nos por haña ora e hopi hendenan ku ta haña hopi diferente aparte di obesidat. Bo ta haña bo e ora ku hendenan ku ta bira malu pasobra henter nan sistema a kambia. Nos ta bin bèk un ratu riba smak. Bueno, por ehèmpel, tambe, laga mi kue esaki den fin aña, pues esaki ta un kustumber, un mal kustumber ku nos tin, no? Hopi hende, por ehèmpel, laga nos bisa, m'a kue ehèmpel di zür. Un hende henter aña, 11 luna largu e no ta kome zür. Pero ora ku ta yega aña nobo, ya kaba e tin su grupo di kuminda ke gusta kome, ku su konan ku ta den zür, ke eseinan ke diripiente wo e kurpa ta haña ekseso di zür ke no ta haña 11 luna largu. Awe por ta pika, etcetera, tur e sabornan ku nos a menshoná. P'esei nos ta haña ora aña habri, yende sintá na dòkter, koi ta manera ta kambia. Ke men einan nos ta wak ku si bo desbalansá bo kurpa, anto e ora bo ta haña bo ta deal ku pa bo purba restablesé e salú atrobe, no? Ke men einan nos ta wak kon importante pa nos por tin un patronchi. E dianan aki nos ta den lockdown tiko, ta bon pa hendenan ta sinta trankil traha un skema. Kon mi por hasi mi mes 10 minu, 10% òf 20, 30% mas mion? Pasobra hendenan ta pensa no tiko den kas no, bo no por hasi nada. Mira aki, ora ta bo ta pone un stul no, dos stul, un ku lomba pone manera un hende ta bai sinta bo tras. Anto bo ta bo ta bo ta bo ta bai riba esun patras, anto bo ta tene n'e lomba di esun dilanti. E kos ku mi ta bai menshoná aki nan ta yama el e squat. Bo ta squat. Bo ta tene n'e lomba di stul dilanti por ta bo ta pone un tiki na muraya tur paso pa e no slip, no. Anto bo ta sak lanta, sak lanta, sak lanta. Esei mes ta un práktika. Hendenan ku tin balans por bai te bou, na modo di bisa, no? Ke men di tin asina tantu kos, e ta dis un práktika chikitu. Tin asina. Mi ke kòrta bo palabra. Por ehèmpel, ya mi ta revalidá ta tin un ehersisio, bo ta sinta riba un stul òf riba un lugá duru pa e stul no ranka bai, bo ta hisa un pia, No, streke, anto purba bo dilanta. Nan di esei ehersisio ei Sí, sí. proba ku bo ta kai den Alzheimer. Ta un dje konan ku kualke hende di 55 pa riba sigur mester ta hasié, pasobra ta kosnan ku ta importante Plaga, sí. pa bo kòrda. Sí. No, ma esei ta hopi importante, Tico, paso esei mi ke meno, paso tin hendenan, mone muchanan ku ta kome hopi junk food, fast food, nan ta hasi nada ei pa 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 kima kaloria, pa limpia kurpa, etcetera. Lokual ku bo menshoná ei, Tico, tin bia tin mucha, no, tende bon, no papia di hende grandi òf hende ku ta malu. Mucha ta kai sinta bou, no, nan ta bisa bo, nan mu man pa mi lanta, paso nan por lanta. Anto e ehersisio, mi sa dje, ta un ehersisio, Tico lo bida menshoná, so bo tin ku lanta sin tene. Lanta sin tene. Awor nan mi, nan mi djis para un ratu ketu. No sende nan antes ta ta gusta sinta bou. Ane ami gusta drumi riba e friu di flur. Sí. Yende un por lanta foi djes tur. Foi Un por djes lanta, sí, sí. Tin un pregunta pa bo aki. Un par di pregunta. Greg, kiko bo tin ku bebe pa bo limpia higra? Igra, mane igra tin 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 am te ku nos por usa di dandelion, ta djenti leon, dandelion. Tin am mi mes ta bende un produkto na konsultorio ku yama Higa Plus, Higa Plus, nan ku ta interesá por haña Higa Plus serka nos akinan. Anto nos por haña milk thistle, milk thistle, ku tambe ta un suplemento ku ta limpia am am igra. Nos por haña tambe, nos bisa dandelion, milk thistle, ku ta e eseinan ta manera te. Nos por kumba nan na te. Awor, mi ke duna un datos importante, pasobra esaki mi ta kòrda, mi ta mi ta gusta duna informashon aki, pero shonnan ora ku nos ta bai limpia igra, entre otro, ta bon pa nos kuminsá oumentá nos bebementu di awa promé, ta p'esei tin bia ora nos ta bai usa suplemento, ta bon pa prepará e kurpa, pasobra tin e ta tende, ah no, e koki ta bon, laga mi bai kumpr'é, tiko, m'a topa tiko ta kana, tiko di ku mi vitamina C ta bon, òf tiko di ku mi tal kos ta bon, shonnan nunka no benta nada den kurpa shushi, òf kurpa ku no tin otro ahuste. Ke men di nos tin ku bebe awa pa bo kurpa ta hidratá, anto si por, un kos tremendo ta ehersisio ku ta yuda entre otro pa subi nos metabolismo, ke men di e ta e ta pone nos kurpa traha ideal pa hasi tur su prosesonan manera mester ta, anto ora ku si nos asta si nos ke nos ta debe un laksante, un purgashi, ora bo nos a bisa riba e e YouTube Greg Martes nos a laga un video ku ta nos paña riba Facebook tambe. Nos ta scroll bai den e videonan, Facebook Greg Martes. Nos ta haña un video ku ta bisa importansia di laxante, ke men prugachi. Nos ta haña tur sorto informashon ku Laga mi laxante. skibié, laga mi skibié. Ki, kiko ta Facebook kiko? Sí, e ke men, e fue, es loke esnan ku Tico ta pone mes. Es ke men Greg Martes ku Prevenshon Real. Anto nos por bira friends riba un di nan. E bo ta yendo e Facebook sí ta mesun nomber ku e Facebook esun ta riba skibi ei, Greg Martes. Anto esei ta e YouTube. Nos ta haña diferente tópiko ku nos por skucha, no? Anto ki ta pasa? Tin esun di tripa, tin un di tripa tambe, ku nos ke sa mas di tripa, hendenan ku tin problema di tripa, ki konsekuensia será i kurpa tin, etcetera. Tambe nos ta haña. Awor, dikon mi dikon mi a abri espasio pa mi splik'é? Pasobra tin kos aki ta e kos, ora ku nos ta usa un kos ku ta bai limpia bo igra, si nos pens'é lógiko, e igra tin hopi shushi ke tin hopi tempu ta karga pasobra ta awor nos ta bai limpi'é. Anto ki ta pasa? Ta p'esei mi ta duna e e kurso, por sierto shonnan, e kurso di detoksifikashon ta un kurso di seis siman. E promé siman nos ta trata e parti básiko, kiko ta detox, dikon bo tin ku detox, e importansia di detox, ki proseso tur eseinan, e diferensia entre ayuno, limpiesa korporal ku detoksifikashon, ke men pa hende ta tin e informashonnan kompletu kon e ta bai hasi e e limpiesa. Anto e di dos siman nos ta bai kuminsá hasi preparashon, ta netamente esaki mi a menshoná awor, ke igra dikon hende tin ku hasi preparashon, pasobra ta bai sali shushi for di nos múskulo, for di nos vètnan, for di nos sanger, for di nos tehidonan, nos selebre, nos líkido seksual, tur kaminda ku shushi a skonde, anto nan ta bai sali. Ke men den e di dos siman nos ta bai kuminsá usa laksante, oumentá bebementu di awa, hasi ehersisio, tur e indikashonnan ei hende nan ta haña. Anto e di tres siman nos ta bai drenta nos promé siman di ayuno. Anto di kuater siman ta di dos siman di ayuno, un ta mas pisá ke otro. Dikon? Pasobra ora nos drenta ayuno, ku nos pasa shete dia, bo kurpa ta bai drenta un otro un gir, manera mi ta bisa, e ta drenta un otro mekanismo di sobrebibensia, anto e ta bai usa e reservanan komo su ayudo. Ke mester e kurpa ta bai drenta den sanashon, e kurpa ta bai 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 kura su mes. Esei ta auto healing, mende automaticamente e kurpa ta bai drenta salashon. Anto komo ku nos a tuma dos siman pa bai den, kòrda bo menshona ayuno no ta nifiká keda sin kome si. Ke men Ah, e ta bon, ta bon bo ta pone e punto ei, pasobra dor di ku nos a spanta e kurpa ku ta e abstené nos ta beste medio kuminda, e kurpa ta graba tur e kuminda. Anto loke bo ta bisando bo den ayuno Kaminda el a skonde kuminda, e ta bai busk'é, pasobra e sa unda el a skonde kuminda. E ta Anto, kuminsá anto, kue. tur kiko, tur e, tur e konan ku nos ta kome, herbisida, peptisida, metalnan, metalnan ku nos ta haña di pipanan, awa shushi, pasobra nos ta mira nan, tur e konan ei ta bai skonde den nos, den nos sistema, anto nan ta kousa daño na e kurpa ku tempu. Pasobra no ta di un dia pa otro nan ta hasi daño. Ta shushinan ku ta akumulá ta pa años. Ta p'esei mi ta rekomendá maske ta un be pa aña, òf dos be pa aña wende ta detoksifiká. Limpiesa korporal bo por hasi mas frekuente, pero detoksifiká ta asina profundo riba e kurpa ku si no ta pa un malesa òf algu, rekomendá ta kada seis luna, dos dos be pa aña bo ta bo ta hasi detoksifikashon. Anto e e di sinku siman, kòrda bo no, nos no por sali di kome di medio ayuno bai para na trùk ku nan ta kome. Mira aki, bo kurpa ta shòk. Ke men di entero bo ta kome kosnan tiki tiki bo ta pone kuminda na moli bek, batata herebé, anto a karni ku vèt nos ta laga nan te na ultimo, anto den e di seis siman e hendenan ta bai haña protokòlnan kon nan ta bai sigui mantené nan limpiesa ku tur e e partinan físiko, mental ku esensia medisinal chines, anto nos ta haña un sertifikado na final. Ke men asina e. O hendenan na Hulanda tambe por sigui e kurso. Sí, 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 no, esei ta idea, pasobra ki ta pasa, ta p'esei mi ta duna e mail ke men di hendenan di Hulanda, Timbuktu, Aruba, Boneiru, Kòrsou, rònt mundu. Pasobra awendia ke ke fasilidat di online, anto ri einan den pantaya nos ta mira e e e e email unioncibernetico at hotmail dot com. Anto ri tur kaminda nos, pasobra ki ta pasa, e hende ta bai haña un un link, un kode ke ta drenta den e klas. Anto, kiko ta pasa e ora ei? Nos ta haña tur e informashonnan paso Tur siman nos ta haña e stenselnan ku a lo largo ta bira un map di bastante papel. E map, pasobra esei ora nos ta hasi e kurso normal, tur siman hende ta haña e papelnan ei pa kon e ta usa gember, baking soda, ku ku koi ehersisio. Ke men di multiple informashon dikon e map aki. E map ta bai sirbi despues pa e hende bolbe ripitié despues di seis luna. E tin tur su kosnan prepará, e tin tur su splikashon, tur su anotashonnan ku despues di seis luna e por bolbe hasi e kurso. Anto e tin su map ku ne por bolbe ehersé sin falta nada pa e sigui e protocolnan di su limpieza. Anto online tambe nos tin hende su mail, anto e ta e ta nos ta mandele p'e, anto e ta tene nan den un file of e ta print nan depende hende su facilidad, ke me hende tambe ta bay tin su su map e ori no. Anto asina e curso ta bay basicamente, pero mi ke bin bek riba e igra no pa nos mira ku no ta asina nomas ta cuminsa usa e cosnan. Ke meni E kosnan básiko ku nos tin ku hasi, afmentu ta mester ta bai bon, maske ku nos no a skohe pa bebe laksante, pero e ta rekomendabel pa nos usa e laksante. Anto hidratá e kurpo, anto si por, nos ta move, maske ta den kas, tin walk in place, jog in place, nos por bula bula dilanti telebishon, nos por bula ku kabuya, depende nende su peso, na su na su enkel, na su rudia, nos ta hasi movishon ku nos ta pensa ku No ta hasi e kurpa daño, anto nos ta stretch tambe. Awor, pa nos bin bek riba e igra, si nos Ya pensa como ta lógico. igra, mas un pregunta aki pa bo. Si un hende ta bisa kinanan ku no tur ora, pero de bes en cuando sa mira ora e bai af, e ta manera color licht berde asina inana. Ta un kos pasahero, so despues un dia e ta bai, tin bia despues dos luna te ta bolbe bin bek. Sí. I No, como en esei, esei ta bon pa nos wak tin ora tin cierto alimentonan. Wanneer wak mi sa kende tin galblaas, wanneer ora bo no tin galblaas, bo bo por saca cierto alimentonan ku ta sali ainda ku nos ku su color. Wanneer tin e ta come hopi roibit, e shushi ta sali un tiki cora. Pero si no ta nada djesei, ora nos ta saca shushi ku por ehempel tin cierto colornan ku no ta aceptabel, ta bon pa hende bebe un laxante. Pasobra ki ta pasa, tin cumindanan, pasobra den e curso Ma i gaña mi ku diferente kos ku nos ta pensa, no? Hende ka yegi bebe laksante saka bichi. Òf tin hendenan ku ta saka lak bebe laksante nan nan shushi ta ole asina malu ku nan pensa ku por tin tantu ko ku ta ole stink asina den nan kurpa. Òf nos por haña tambe hendenan ku ta saka shushi di diferente koló. Ora nos saka shushi di diferente koló ta kumindanan ku ta pegá paden ei ku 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 si nan no lo a sali nan ta kuminsá duna kanser ku malesa etcetera. Ke hopi importante den e kaso depende wak ke ta kome, anto rekomendabel tòg p'e flush e tripa pa mas sigur no. Ke men di sigur un bia pa luna esneki flush e tripa. Anto pa mi no kere sin menshoné es parti tiko se ta importante pa nos komprondé. Ora un hende por ehèmpel tin será e kurpa pasobra mi a yega mi ku e sei den den mi programa na radio Ma ma un hende bisa mi, Homber Greg, bo sa, m'a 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 cumpra e cos cu bo a bisa di hunta pa igra ey, pero den dos den e dos prome dianan m'a sinti mi hopi bon, pero despues m'a cuminsa sinti mi curpa malu. M'a puntra, E ora nos a bin saca afo keshon tin serai barica, en ta bebe hopi awa, anto ora ki nos ta deduci ka pasa? E shushinan ka cuminsa sali fo'i dje igra, a bai den e sanger, anto nan no a sali fe den e kurpa. Ke men esei na final, na na prinsipio di e e e kurso tambe mi ta bisa, esei nan ta me retoksifikashon. Ta nifiká ku su shushi ta sali fe un kaminda, pero e no tin e kaminda ke el a sigui bai, paso e hende tin será e kurpa, en ta bebe hopi awa, en ta soda, shushi ta keda paden, anto esei nan ta me retox. Bo ta retoksifiká bo kurpa ku ta hopi malu, paso bo kurpa ta shu skonde e shushinan Kaminda ke sa ke no ta bai hasi daño. Ami duna un ehèmpel. Si nos, si no hendenan ku tin orina zuur, por ehèmpel, ta paso nan ta akumulá hopi purins. Ta poko kristal ku e kurpa no ta laga den bo kurpa paso pa nan no bai hasi daño na bo kurason, na bo selebre. Awor ora nos kuminsá saka shushi, Anto nos no a traha kaminda pa nan sali, e shushinan aki ta kore skonde tur kaminda. Ke men nan ta sali di un kaminda ke kurpa tabata sa ku einan ta ideal pa skonde nan, abo nan a bai bo selebre. Na ta p'esei mi ta bisa si un hende ku ta sigui e kurso, sea pa su trabou òf pa kualke kos familiar òf kiko ta, si nan ke para e kurso, mi ta bisa nan tuma kontakto ku mi persona pa mi wak den ki siman nan ta, pa mi duna indikashon kon nan ta rònt af e e parti pa nan serele sin hasi kurpa daño no. Pasobra bo por haña bo bera bo ta den di tres siman. Por ehèmpel, 3 siman ta un siman krítiko, ku ta sakando hopi tóksiko. Un hende por ku tin ku biaha, un hende fayesé, un pèrdida, òf un kos inesperá ku no por sigui. Anto, nos tin ku hasi un ahuste pa hende no haya nada ku bai perhudiká su salú despues, no? Ke men nos ta kon importante ta ora nos bai limpia un órgano, un kos pa ku nos bebe pa nir, òf un kos ku nos bebe pa igra, etc. Nos bai limpia kos, nos bai limpia pulmon, loke sea. Pues ta bon pa nos hasi detoksifikashon, ta limpia henter kurpa. P'esei tin diferensia entre ayuno, limpiesa korporal ta te ku 7 dia. Esei ta nos mira limpiesa korporal di kon, pues ora nos papia di detoksifikashon, kuminsá pasa 7 dia, 7 dia, pues despues 7 dia e kurpa ta den un otro mekanismo di sobrevivensia, anto tambe asina otro kos. Tambe bo ta kuminsá kima vet tambe pa energia, i ta mira su kutis ta bira mas limpi, su kabei ta bira mas sano, bo ta mira kos ta kuminsá kambia na kurpa, no? Pero hende nan por pasa tambe. Ke men, loke bo ta bisando ta, ya, bo kambio di estilo di guia bo bida. Si, korekto. Di no pura pura. Si, di pensamentu tambe, ta bon pa kambia pensamentu, pa hasi tur ahuste ei, no? Si. I un kos pa ranka kibra, despues bolbe basha zeta malu, zeta sushi riba. Si, no, pasobra bo ta invertí tempu, bo ta invertí sèn, anto despues bo bai kai den patronchi bieu. Ta p'esei e último siman di kurso, mi ta trata parti físiko, mental, emoshonal, anto ku parti di siensia medisinal chines. Pues e idea ta, ora, so e kurso no ta pa limpia, limpia kurpa. Mi tin kasi 20, 21 aña ta duna kurso. Anto, no ta pa, ah, no, m'a limpia kurpa, no. E mester tin un kambio di mentalidat, no? Pa e no sa ku, aha, maña e base kon ta kuida mi salú, kuando bin mi tin ku hasi limpiesa, ki mi ta bebe, ki mi ta kome, ke men tin trikinan, no? Mas esaki tambe, mas te kòrda dia a bini e promé fase di coronavirus, mira ku tur hende kaba vitamina C. Vitamina C ta un buffer ku ta saka hopi sushi. Ke bo por kuminsá usa, bo ta sinti bon, pero bo por kuminsá usa hasta sinti ku bo kurpa ta kuminsá, pasobra e ta kuminsá traha ku bo sistema. Es mas, ami tin un práktika tambe ku mi ta usa huntu ku mi partinan ku mi ta hasi limpiesa, mi ta duna informashon, pasobra tin un PDF, ora nos Google, nos ta Google vitamina C flush. Vitamina C flush no no no, bo tin no tin ora mi skirbi riba papel, depende na nan dice, "No, Greg, bo sa bai tienda di salú ku botika, no tin marka, no." Vitamina C flush no ta un marka. Vitamina C flush ta un proseso ku nos ta hasi ku vitamina C, pero bo tin ku kumpra na bo tin ku kumpra na polvo. Anto ki nos ta hasi ku polvo akinan? Kada, ami ta pone dis un tiki juice, òf bo ta pone mi ke men bo ta primi apelsina, anto bo ta pone un tiki awa, anto bo ta pone e polvo, bo por pone den awa gewoon, ami ta hasi asina, pero bo por pone gewoon den awa. Ami ta pone ku un tiki juice apelsina, anto ki ta pasa kada mei ora, un hende ta bebe mitar òf 3/4 telep di e vitamina C. Bo ta pone un timer, anto kada 30 minüt, bo ta bebe mei ora, 3/4 telep. Senão un tiki grande aki, so tin esnan ku ta chikitu. Anto ki ta pasa, despues e di 3, 4 òf di 5 shot, un hende ta ripará ku e ta kuminsá habrimentu barika. Pero e idea e ku e habrimentu barika ta un kabes di boto di e proseso. Pasobra e proseso mes no ta esei. Vitamina C flush ta pa bo saturá tur bo sèlnan ku vitamina C. Por sierto, hendenan ku tin kanser den famia, predisposishon pa kanser, ta hopi importante pa nan hasi e proseso ku pasobra dikon, mas ku bo ta aki nan ta hopi, pero na por ehèmpel na Mexico bo ta baking soda den infuse. Anto bo ta vitamina C. P'esei mi ta bisa tin yen kos ku nos por hasi pa kanser, sei ku kualke dia nos ta trata esei tambe, tiko. Protokòl. Ya sabe bida ku salú, anto lockdown durante mas. Si. Pasó bisa kon tin bai. No, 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 esei ta bon pa nos bisa nos hendenan. Wak, ki ta pasa? Awor ku nos ta den djaluna ku djabièrnè, pero ora ku e hasi ahuste sigur, por ehèmpel, djaweps, nos por hasi djaweps fiho, anto nos ta bin den programa djaweps. Si, si, a de bes en cuando tambe si por djasabra, si mi no traha djasabra, nos por hasié. Ke men di, no, no, nos no ta kuminsá e proseso, p'esei mi di, nos ta laga hendenan na kaya, paso nos a kuminsá ku un proseso di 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 kultura di salú aki, anto kere mi manera mi a bisa den e promé e e e e e programanan, Kere mi mi no tin no tin nada no ku mi bai ku tur e informashon aki so mi a kuminsá fe shete aña pa mi bai nan ku mi graf mi ta mi ta parti nan mi ta kompartí nan ku nos hendenan paso Mi idea pregunta pa bo, mi tin un pregunta pa bo. Ta bisa siman aki mi a deskubrí ku mi tin witte bloed lichaam i bloedtekort i ta sinti draaiig draaierig. Ta ijzertablet dòkter ta schrijf mi voor. Te djaluna aki mi haña afspraak urgente. Ora Bisa mi e dos pidanan te ariba Tico. E ta sinti biramentu, e ta sinti biramentu di kabes pasobra el a deskubrí ku su witte bloedlichaam, e tin un tekort di su witte bloedlichaampjes nan. Ah, anto ke su, no, paso esun di duna heru ta paso e tin e e e anemia, nan ta bisa esei anemia, ke men di ta dos kos huntu. No, laat mi splika nan. Ki ta pasa? E e esun di e e e e witte bloedlichaampjes nai ta esunnan ku ta proteha nos. Ke men di e blanku nai ta soldanan ku ora tin un inflamashon, infekshon den nos kurpa, nan ta sali. Ke men ora nan ta abou, hende tin ku tene kuenta paso e kurpa ta huzando nan mas tantu. Ta nifiká nos tin ku tom'é komo un alerta paso e kurpa ta bringando algu. Ora nos tin bai traha riba e defensa dje kurpa, riba e sistema imunológiko. Pero riba e parti ku mi ta kere ta esei ta bin ke ke e e e e parti di e blue cellnan kòrá, paso nan nos a menshoná Vitamina es e persona menciona vitamina di heru. Vitamina di heru entre otro ta ferrofumarat, nan ta duna ferrofumarat, pero ferrofumarat ta e por duna bo sera y curpa. Sera y curpa anto nos tin cu us'e cu vitamina C, si den caso cu e ta duna sera. Pero cosnan natural tambe cu nos por usa. Biramente cabes, con ta si ke biramente cabes? No, no, mi ta bisa síntoma no, síntoma no be, pasobra ki ta pasa, nos por cumpra na botica, tin nan ta bende un cu yama Floradix tambe, Floradix, e ta na likido cu nos por usa, entre otro, so tin diferente co cu nos, por cierto, e ta bon cu nos haña pregunta aki, pasobra tin bia tene nan ta bisa, no, bo sa, den pasado mi a purba detox, mi a sinti tal, mi a sinti tal, no, ta p'esey nos ta laga e nan yena un papel. Tuma yami ku hendenan ku tin alergia, sangra bou, problema di kurason, kere mi tur hende por detox. Solamente nan tin ku haña e ora ei otro un protokòl pa nan hasi sierto ahuste paso nos ta duna e e e e kurso aki hopi responsabel. Awor, pa bin bèk riba e biramento di kabes, ora e sanger ta bou, bo ta haña biramento di kabes bèrat. Kosnan ku nos por haña tambe ta batimento di kurason, aritmia, pa mi ta mi ta generalisá e pregunta no pasobra ki ta pasa tin mas hende ku por ta tin sanger abou anto nan ta spanta pasobra ora bo sanger baha na sierto nivel e kurason ta e kurason ta kuminsá bati duru pa e parti e sanger tur kaminda pasobra e ta sinti ku e nivel di sanger ta ménos anto un hende ta spanta no anto ri bo por haña ku un hende ta hasi un trabou di kas bo ta mòp bo ta sinti ku bo ta kansa lié tur eseinan tambe ta ta síntomanan di sanger abou. Ke men nan no sa wak e ora e biramento di kabes, e ora ta e sea e persona tin ku sigui usa su remedi, ante ta usa por ehempel ke a mesei tambe rasenchi nos por usa ke a me remai dadel nos por usa tin par di tin par di blachi berde, so blachi berde tambe tin bon heru den dje. Blachi berde nan Warmoes. Sí, ke men di warmoes, spinazi, ke se nan nos ta haña anto esun korai, ta net mi pone su nombre ei, roibit, roibit. En todo caso, nos tin ku ahusta e alimentashon, anto huzando sea e ferrofumarat ei, òf nos ta haña na botika e Floradix, entre otro. So, nos por haña chlorela, chlorela tambe ta un un suplemento. So nan, chlorela no ta un suplemento pa hendenan ku sangra abou. Chlorela ta un komponente ku nan ta bi trae manera di blachinan di mata, nan por yama e sanger di mata, no? Anto e ta e ta kasi ku komponente di nos sanger, solamente e ta koló bèrdè. Anto ki ta pasa? E ora ei nos ta usa, nos por usa hendenan ku tinere nèt nun grens asina aki, por usa ásido fóliko, folic acid. Tambe nos por usa pa e parti di sanger abou akinan. Tin un tambe ku nan ta yama SSS tonic, ke men di ta dependé na e hende su su kaso, anto e ora ei pa e balansá e sanger. Por sierto, mester wak tambe ku no tin niun tenshon òf strès na e nèk. Pasobra si tin tenshon ku strès na nèk tambe tin ora e ta stroba e sanger ku oksígeno fresku bai na nos selebre. Mi ta haña ku e macho hopi metiko. Un hende no ta maginá nan un blokeo di tenshon ku nèk na bo garganta, no? Kuantu kos e por duna bo bista nublá, keho di sinus, bo ta iritá lié, bo ta rabia lié, doloi kabes, lubidamentu, falta di konsentrashon, den kasonan mas grave, dolo, zum den orea, fluitmentu den orea, bo ta haña biramentu di kabes ora bo lanta fei stul òf sintá òf ora bo drumi, mareo. Den kasonan mas grave, Miami ku hendenan ku ta sinti manera un prop den nan garganta, nan garganta ta manera será òf nan lep ta tentel òf nan lenga ta sinti manera pisá. Dikon mi ta menshoná e kon aki Tico? Ta kon nan ku bo ta bai hasi MRI no? Tin un desgrasia, mi ta spera dòkternan, ami tambe desgrasia pasobra mi ta kòrda ántes e promé promé kos ku un dòkter ta hasi e ta kuminsá saminá bo. Ora ke saminá bo, anto djei, mi sa ku ta kòrda Tico ta tin e palu manera palu palu friu nei, dòkter ta baba lenga paso ki ta pasa e amandel, e amandel e tempe nan tabata usa e amandel, mi ke sa dòkter nan ta usa e koi mas, e amandel tabata duna bo hopi indikashon di bo kurpa, anto nan ta laga bo skucha kurason, pulmon, ku e pòls etsetera, anto un kos importante Tico e ta duna bo un konfiansa ku bo pashènt. Hopi importante pasobra bo ta mishi ku e pashènt, anto ki ta pasa e ora ei bo ta bezig ta investigando su kaso p'e pa bo wak komo ta haña e orígen, e faktor kousante pa bo yud'é. Awor ke manera di trata despachá no, e ta duna bo deskonfiansa. Mi ta haña ku e hopi yamer pasobra un pais no, un pueblo mester tin konfiansa ku su dòkternan. E koi ta hopi importante. Anto ki ta pasa ora bo aserká e e pashènt, bo ta saminé etcetera keseinan. Anto hopi bia si tin si tin un blokeo, anto bo ta skapa e gastu di MRI, CT scan ku tur eseinan, gastu di salubridat ta kuminsá baha. Pasobra ata mi ata mi CT scan aki, ata nan aki. Ke men di na bo Ya, ami por sa pasobra mi ta kòrda dia Makabi ku. Amo di ku bo bai laira. Kiko, dia na Makabi Aña tur hende pusha riba e kurason petra. Sí, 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 sí. Tur e kurpa keda duet, ta tiki tiki ba ba scan, los tur kos. Sí. Pa e sanger kore manera ta. Sí. Yo Mane pregunta ora awoi awoi ese mane bisa awoi tiko bisa scan, pero e ta e ke e man bo so kita pasa bo ta haña bo bors kas, anto esei tambe mi ta haña mi ku hopi hende ku keho pasobra e mekanismo dje kurpa no tiko ta mira mane den bo repchinan no bo tin bo tin bo tin bo Múskulonan ku nan ta yama múskulo intrakostal, pasobra ta bo múskulonan ku ta meimei bo repchinan. Nan ta tene bo repchinan huntu pa ora bo ta move, hala rosea, etcetera. Anto bo ta haña tambe tin tin nervionan intrakrostal. Ke men ta p'esei ora ku ora ku bo a yega e tiko mañana bo ta ta jumbo ku ku dede den kada un repchi pa mi mira ta na unda e e dolónan ta. Mi ta kòrda Ta hopi doló bo ta tin, Tico. Papiando di ora ku bo. Dokternan di ta koi kèns. Dokternan di koi kèns. Aki tres luna ta bai di mes. Mi ke sa koi pasa ni tres siman, Tico. Den dos siman nos a. Sí, sí, den dos siman bo ta nobo nobo. Awel, no, paso berat, hendenan ku ta, einan ta, e koki mi ke meno, un ta komplementá otro, no ta unu ta mihó ke otro. Unu ta komplementá otro. Si nos yega un kaminda, no, ku ku por traha huntu tiko kere mi e bienestar e e parti di e bienestar dje pashènt ta elevá pasobra ta esei ta e punto no awor pa mi bin bèk no tin un tin un wesu na bo pecho nan ku yama Wanta ese rato wanta ese rato un para bisa mi ku e minister nobo ku ta sinta den salubridat lo bai tene kuenta ku e medisina alternativo. Asina un para bin bisa mi. Sí. Keda pendiente. Anto No, tin no, un esei, esei lo ta hopi bon. Tin un pregunta pa bo kina tambe. Tico puntra, puntra, puntra Greg, e señora ku su menstruatie ta hopi. Paso ami tin e problema i ta pensei mi tin Weinig i mi ta haña biramentu di kabes. Ah, su sanger ta baha. Un hende ku tin hopi menstruashon, e menstruashon ta hopi, ya esei ta ta ya ta un i tin tin ku tene kabes un bo e sigui baha, pero si ya kaba ta asuntunan di spesialistanan segun mi pa wak si tin di intervení kirurgikamente pa. Pa hasi sierto kambionan den eistoknan. No, pero e idea, e idea ta ku e hende ta sangra hopi. Sangra hopi ora tin menstruashon. No, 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 no. Tiko sa kita esei ta, ta, ta depende, pasobra te esei mi ta gusta, no, mane, wak, ki mi ta, mi ta aprovechá e preguntanan, Sí, sí, anto mi ta spekulá ke kaso, pasobra ki ta pasa, e, e, e asuntu ta esaki, ta depende, ta depende kuantu aña e hende tin tambe, anto si ne ta pasando den menopausia, of premenopausia, of andropausia, Ya, eigenlijk esaki ta otro un tema, pero mi ta duna un par di informashon akinan ku ta kondishonnan relashoná ku e kurpa di hende muhé, ku e parti di sangramento akinan, no. Por ehèmpel, e promé menstruashon ku un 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 hobensita ta haña, nan ta yama esei menarfe, e promé menstruashon, despues bo ta drenta den un e siklo ku bo ta sigui ku bo menstruashon, ku ta e parti di periodo felter di tur luna di e e dama ke ta haña su kambio ku su síntomanan dependé kon su kurpa ta previamente, pasobra esei ta importante, pasobra nos ta mira un hobensita tin ku bai drenta, e kos aki mi ke papia di dje di di kultura di salú tiko, bo ta haña e e hobensita no e ta e e tin ku bai mira haña menstruashon por ta pa tabú, hopi hende ta kuminsá papia nada kuné. Anto ki ta pasa? E ora ei automaticamente en sa cu e ta prepara su curpa tampoco. Paso, por ehempel, un, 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 un hobencita of un dama tin cu cuminsa fei trempan pa e usa un bon calcio. Dicon? Pasobra ora bo ta perde sanger, nos tin cu corda den bo sanger bo ta perde vitamina, mineral, nutriente, etcetera. Anto esey por duna cu den, den, den añanan binidero cu tempo bo por haña osteoporosis, ku ta kaminda bo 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 wesunan ta bai bira bròt. Hendenan ku ta den premenopousia tambe òf den e menopousia mes ku ta soda hopi, hopi hende ta bisa nan bo mester usa multimineral, multivitamin, pasobra den bo soda bo ta pèrdè hopi nutriente. Pero pa nos bin bèk riba e sanger, pasobra esaki ta interesante pa nos. E wende hòmber a manda bisa mi, kòrda tambe ku Hende homber no ta en menopausa, ta penopausa. Un dia nos ta Andropausia, ke men ta bisa penopausia ku andropausia. Sí. No, pero esaki nan tiko, un dje dia nan nos por trate riba su mes, pero mi ke mi ke explica esun di sangre aki, no? Paso pa e ya persona ta haña toch un base kune, anto pa mas pa, pa mas oyente tambe, haña haña sa komportashonnan ku nan kurpa por tin, paso Ora tin kambio hormonal, ta p'esei mi a menshoná e promé ta menarfe, bo ta drenta menstruashon pa un periodo, pas'e ban bisa esne ki 45 aña bai ariba, 55 aña hende por kuminsá drenta premenopousa, tiende asta ta drent'é mas promé. Pero dikon mi a kuminsá splika esaki? Pa nos mira ku tin diferente patronchi di sangramentu. Manera por ehèmpel, bo ta haña e menorea, menorea ta ora bo kuminsá drenta menstruashon inregular. Anto ora bo ta haña tambe tin menoragia, ku ta sangramentu eksesivo durante menstruashon. Tur esakinan por sosodé den diferente fase di hende su bida, dependé na su estado emoshonal, su estado hormonal, ku tur eseinan. Anto tin polimenorea tambe. Poli ta nifiká hopi, poli, múltiple. Anto esaki ta periodonan inregular, frekuente di un menstruashon. Anto hipo, hipo, ta nifiká abou, me, ménos. Anto hipomenorea ta menstruashonnan kòrtiku ku ménos frekuensia. Ke men tambe por tin sangramentu entre e periodonan di, di, di menstruashon, etsetera. Ke men nan nos ta wak tin diferente patronchi, pasobra ora di menopousia ta tres kategoria tin. Anto nos ta tende di un so. Mi, mi, mi ta bisa di pide ki ya nos ta bai riba tema di menopausia. Ki ta pasa? Nos ta haña premenopausia, anto esaki ta konta pa kabayeronan tambe, paso nos tambe ta kuminsá haña preandropausia, anto prepenopausia, anto bo ta haña periodo di transitorio. Se ka hende muhé, e ta 12 luna ku bo ta keda sin menstruá, anto e riba pasa bo periodo di menopausia. Awo, tin postmenopausia tambe. Postmenopausia ta ora ku um, ban bisa hende pasa den tur e periodo. So, ma yega haña hendenan ku, ku, ku tin mas edat, nan mo di bisa, um, anto bo ta, bo ta, bo ta, bo ta kuminsá sangra por ta bo tin 60, 65, 70 aña. Eigenlijk ta mester bai dokter mesora si. Pero e por pasa. No me bo sigui. Un hende chistoso ta manda bisa mi kinana. Punta Greg si ta na Hulanda so Hende ta en menopausa pasobra nan ta bisa hende a subi zolder. Awor na Kòrsou, Kòrsou tambe tin hende ta subi. No, aki nan tin masha zolder, Tico. No, pero e parti mi haña interesante paso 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 e parti ku nan ta bisa hende hòmber no ta haña a a menos menopausia tiko a baile kos ei no ta p'esei no kualke ora nos ta trata e tema ei tambe paso komo ku hende hòmber no ta sangra awor nos tin otro un kos si ku nos ta haña paso meskos ku hende muhé ta haña desbalanse di su hormona so kòrda bo no bo ta drenta un otro un etapa di bo bida. Bo hormonanan ta kuminsá produsí ménos, seka hende hòmber plus hende muhé. Ta p'esei, hende muhé, hende hòmber su, su, su andropousia, su pre-andropousia, ta kuminsá reflehá mas tantu den su karakter. E ta kuminsá kansa lihe ora e ta hasi trabou. Manera por ehèmpel bo ta limpia e kurá tiko, femeinte bo ta kuminsá kaba tardi. Ora bo kuminsá drenta den, ora bo kuminsá kuma den predio, mira ke señora ta mira bo kada bes ta bin paden, bebe un glas di awa, sinta un ratu, Pasobra e kurpa ta kuminsá, e ta kuminsá dòl, no ta kuminsá nòkel. Awel, asina hende su kurpa ta, hende hòmber su kurpa ta funshoná, pero p'e parti di sangramentu nos no tin sangramentu. Awor, awor e bon ta bin. Kon nos ta sintié? Bo ta kuminsá haña problemanan ku bo patronchi di erekshon. Ke men di sea bo ta haña bo ku bo ta haña un erekshon, bo ta pèrdè mesora bèk, òf bo ta haña un erekshon ku no ta sostenibel pa bo kaba di hasi e akto, òf bo por drenta den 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 partinan di menstruashon. Mira aki, Tico, e no ta ni reakshoná mes. Anto e Na Kòrsou nos no ta subi zòlder, na dak nos ta subi. Esei ta un bon. Awel, ki mi ta bisa Tico? Awel, ki ta pasa? Ora hende homber no, e koki, awo Tico sa ki mi sa hasi? Ora mi sa presenta topiko di menopausia, no? Mi ta bisa pa hende homber bin skucha mas tantu. Paso ora si bo no ta kompronde e, e, e komportashon di e dama, no? Bo ta kuminsa reklam'é, paso un hende por lanta mainta kuminsa yora gewoon. U tin sèn den kas, fishidèl ta bon, tur kos ta pagá, kiko? Señora ta lanta yora riba bo. Kere mi, e koi ta frustra bo, pasobra si bo ta un hende ku ta pèrdè pasenshi, anto bo tambe ta den andropropia. Mira ke e e dos temanan aki, no? A yega trese masha divorsio, a yega trese masha divorsio, pasobra e hendenan no ta komprondé otro. Anto, ora di andropousia, mi ta bisa e ora ei pa damanan skucha pa bo por komprondé e komportashon di e kabayero. Pasobra ki ta pasa Tico, nos aki kabayeronan no, hopi hende no, no pa generalisá, pero hopi di nos ta kuminsá haña bèrgwensa. Ora bo a bai e promé akto, bo a sinti manera kos un funshoná masha bon ei, e ora ei bo ta kuminsá keda serka amigu, bo ke wak e señora drumi. No, ta ora di kòmbersá. Dushi, bo sa, mi a kuminsá sinti mi kurpa kiko aki, pa bo haña mas estímulo p'e yuda bo, pasobra tin bia bo ta bo ta haña tur eseinan no. Esaki ta un tema, eigenlijk Tico, bo sa. No ta bin tema apart. Paso mi ta tin. No, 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 ta bien, no, pero bo sa ki ta pasa Tico, mi di. Mira tu amigo. Mi tabo, mi tabo un dia. Ami Tico, Tico. Harry, nos ah. un amigo na Dordrecht, 50 años. E ta sintá tur ora bai na plenchi, ante ta tende Shon Pet ta bisa, Shon Pet tin 90 años. E ta bisa tur dia ku el a tene relacion sexual. El a pone spanta paso e masha tempu nada no ta pasa. E di ku Shon Peta, ken ta bo dòkter? E di dòkter Wilson. El a bai serka dòkter Wilson. E di dòkter Wilson, m'a bin pa bo yuda mi paso Shon Peta gaba ku e ta tene relashon seksual tur dia ya mi tin problema. E di hasi manera Shon Pe. E di ta p'esei m'a bin serka dòkter. E di no, hasi manera Shon Pe. Gaña tur hende. Esei ta bon. Gaña su peta gaña. Sí. Esei ta un bon dia. No, kosere, e, e, e koi no, bera, e ta frustra hende, pasobra ki ta pasa si bo no tin komunikashon ku bo pareha, ku bo kasá den e parti di intimidat ei, ku ta un kos ku bo san tin ku build up, nan bisa na hulandes, tiki tiki. No, loke ku mi ta ke bisa woi Tico, mi ta kere un dia nan ke nos tin ku invita hendenan, por ta un dia dies ora anochi, mitad di diesun, anto nos ta bai un tiki, un, un topiko, un tiki mas pa, pa, ma, ma, pa mayornan adulto. Adults. Sí, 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 pa, pa adulto, pasobra tin hopi kos, kere mi Tico, ku bo por yuda bo relashon kuné, no riba e parti íntimo so. Tin konan ku por ta tin, manera por ehèmpel, nos ta papiando awor aki di menstruashon. Bo sa Tico ku tin hendenan ku tin asta yu, òf ku tin sierto fasenan asta nan tin nan yu muhé, bo sa ku tin hende te nan por konta nan ovulashon, no? Ke men di nan por konta ovulashon òf òf hende hòmber tambe, esakinan mi ta dismenshoná nan, nos por bai google nan, no bai grèk su tras. Por ehèmpel, hopi bia nos ta tende di G-spot. Nos ta tende di, pero tin A-spot, bai google e U-spot, U-spot. Ku A spot, tin mas spot. Pero en todo kaso, dikon mi ta menshoné? Pasobra si un kabayero sa kon e struktura di e matris de dama ta ora ku ne ta hasi su relashon, anto e sa unda e ta bai. Pasobra esaki tambe ta manda un chiste, Tico. Bo ta bai botika, bo sa ki bo ta bai kumpra den botika. Bo ta bai supermarket, bo sa ki bo bai kumpra den supermarket. Bo ta bai um, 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 lugá di auto, bo sa ku ta pies di auto. Pero bo ta bai den e dama, bo no sa ki bo bai hasi den. Sí. No, sí, ta bon. Pero nos llegando na fin, final de aki na na di awe, nos tin 10 minuut mas. Pero ta interesante, so hay un cantidad di pregunta pasobra no be hasi si manera e amigo Cabel Sambo bise que ela pasa moderna en por a drumi der anochi. So nace, nace un par de pregunta tocante Viagra. Nos sabe un dia ku nos ta deal ku un tópiko pasobra den programa djadumingo ku e hóbennan tambe nos ta drenta riba e tema di seksualidat, pero hopi bia seksualidat tambe ta un un tema ku ainda ta tabú sierto hende den nan. Sí, sí. Anto ke ta pasa ta ora surgi e problema ei, e ora ei dor di miedu of dor di bergwensa, Sí, sí, e correcto. relashon kibra i a situashon psikológiko ta bin un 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 ròl mas grandi, hasi e problema mas grandi. Sí. No, e kos ku bo menshoná ei ta hopi importante, Tico. P'esei mi bisa, si den den bo, ta p'esei ami sa tin hasta un tema ku mi ta yama kiko ta freyashi, paso e ta un kos ku tin ku sigui, ku ba despues ku bo a bai biba, ba kasa, a lo largo, despues di tempu, P'esei mi a bisa, Mene, n'e momento ei, e dama ku ta pasando den esei mester por papia ku su, ku su, ku su kasá, su konkubina, su konkubino. Anto e, e kabayero tambe por, pasobra por ta nada no pasa, Tiko. Pasobra ki ta pasa? Ora hende spanta, no? E kos ei ta duna hopi kabayero inseguridat. Pasobra ora, ora ku nos, nos tin ku spanta pa nos kore pa un leon, pa un tiger, pa bo skapa pa bala, etsetera, no ta importá. Ki ta pasa? Bo, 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 bo sanger ta bai den bo pia ku bo man pa bo kore. Anto ora ku bo tin ansiedat, ban bisa un dia bo bai hasi algu bo no a funshoná, anto rei den e siguiente bia ku bo bai purba, ki ta pasa? Bo ta bai ku ansiedat, ku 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 spantu, ku inseguridat. Anto ki ta anto e nerviosismo ei na lugá e no ta e no ta e no ta laga bo haña e sanger kaminda bo tin ku hañ'ele, no, ku ta n'e penis, anto e ora ei bo ta ku e sanger den bo sustu, anto ora ei bo ta haña bo ku e problema ei tiki tiki, bo ta kuminsá hui bo kasá, bo konkubina, bo, anto bo sa ta haña problema ku pareha, pleitamentu ta kuminsá, anto tiko bo sa kiko ta e kos? Anto sin inkluí remedi, no. P'esei mi ta bisa remedi ta masha bon, ami no sa papia kontra dòkter ni kontra remedi, pasobra remedi a skapa masha hopi hende su bida, pero si por ehèmpel un hende ku tin remedi kolesteròl, no. Anto e no bai hasi kambio, anto ta riba remedi so e ta stens, amo mira remedi preshon ku remedi kolesterol duna kuminsa duna hende hòmber problema ku erekshon, nan libido ta baha. Anto remedi di kolesterol ta kuminsa baha libido seke dama plus seke kabayero, anto un ta kuminsa kulpa otro paso nan ta mira un patron cha kambia, por ta yalurs ta bin ku yen ko pleitu ku tur e konai innesesario. Si hende ta komuniká, anto un ta yuda otro. Esei ta un bon tema pa nos bin kuné, pasobra esei tambe ta trese preshon. Anto no laga doble R brua bo, pasobra doble R tin un kantika ta bisa, El a tira tur su balanan. Sí, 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 sí. Él ta spanta. E de laatste bala bai piu. Piu. Ah, mané, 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 Tico, esei ta mané ora e vuurpijlnan ku keda den friu. Ke men e virpijlnan ku bo ta sende nan ku smak e bo mira nan bai laira, ei bo men nan ta tira un par di go. No, no, ta bo nos a kambie, nos a kambie si ku mira ku pasobra wak e koi tambe ta trese tenshon den kas no, pasobra Sí, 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 sí. Sí. P'esei e nan ta para na snack pa wak si nan ta kambia ritmo ke koi kaba Sí. e problema i nan por handle e. Anto. No, no, p'esei mi ta tin e remedi, pa nos ta trata e parti emoshonal. Kere mi tiko dos hende será den kas òf ku famia, anto bo no sa sierto kosnan, no? Bo ta bo ta haña bo diripiente, manera por ehèmpel hendenan ku no sa komuniká, nan no nan a nan a nan tin un gap asina grandi, pasobra e hòmber ta bai snack, e ta bai amigu òf e ta siki òf e ta den su kamber, e muhé ta asina ei den kas, pero ami ta yama e kos soledat kompañá, bo ta anto bo ta huntu pero bo no ta huntu. Anto ki ta pasa awor ku boso ta será sin por bai sigui ku e ritmo normal? Ke men di ta ora ku nos tin ku komuniká, papia, bo ta sa kon bo kasá ta biba, ke ta pensa, etsetera, en kila ke ta un periodo di kresementu. Pero si bo no por handle kuné ta traha kontra bo, e ta traha averechts. Anto riba ta haña bo ke pleitu ku tur e konai ta bin. I tambe un kos di konfiansa no, pasobra. Ta kon ta deal ku un situashon asina? Pa e bira un problema no. Pa e un resultá ku e fayo a tuma lugá ayera anto bisiña òf amiga sa ku e kos no a funshoná pasobra e ora e kos ta bira un problema di machismo. Sí, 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 sí. No, pero Tico, bo menshoná, bo menshoná un bon punto, e parti di machismo, pa un hende aun bai pidi yudansa pasobra wak, mi ta, mi ke bai muchu den e kos pa bai den íntimo, pero por ta bo mester un tiki mas karisia, un tiki mas atenshon, anto bo ta funshoná bon bon. Pero si bo tin e spantu, anto bo ke bai, bo ke hui e señora, warda e drumi pa bo drenta kamber, forma yen kenshi, òf bo ta hui pleita pa bo rabia pasobra bo no ke bis'é ku tende mi tin un problema ku mi parti íntimo. Anto eri bo ta haña bo ta pleita ku mi kon nan. Atenshon, atenshon ta bisa un punto klave aki. Anto si nos ta trat'é, bo ta laita bisa, awor tin dos pa tres famia mas ta biba den un kas, dor di pèrdè trabou. Frementa anochi banda di mucha chikí, ke sidi ku Eigenlijk e tema ei di seksualidat ta un tema ku nos tin di tackle kuné tambe. Sí, sí, sí. Pasobra ki otro kantika ta bisa, na drumi lomba ku lomba. Fofelu. Sí, sí, sí. Pero si tin hopi famia den kas tambe, ta, ta, meinta un ta meinta, warda nochi un ta nochi, ke desir di einan kaba e relashon seksual ta bou di preshon, si tin mucha den kas, hopi fofelu, anto e por krea hopi tenshon adishonal. Sí, korekto, sí. Anto, anto, si, anto ora ku esei ta pasa komo ku hende grandi, anto nan no ta tene kuenta ku e mucha. E mucha ta haña persepshon robes di kos, anto e ta krese ku informashon robes. Anto ta bisa, anto despues nos ta bisa e muchanan djawendia no, nan ta eksistí. E nos komo hende grandi. Den e programa di djadumingu tambe, huntu ku e hóbennan, Sexualidad, sexting, saca plachi manda pa otro. Sí, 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 cu tur e conai, sí. Nos drenta den tur e temanan aki nan pasobra e famianan manera Budalai ta bisa, e famianan ta bou di presion pasobra unda un famia so ta den cas, tin mas famia den cas. Correcto, sí. Como ta evita incest, como ta evita cu relacion sexual ta bira parotin, como bo ta evita cu ora mama y cu papai tey e rato cu nan mester sali. Bai tra ku kos no ta bira un problema adishonal pa famia ku hende ta benta asta nan futuro afó. Ker disi ta temanan ku nos ta trata, anto nos a bisa ku e e asuntunan mental akinan ta un ròl masha klave riba e e hende den su funshonamentu. Pasobra awor pa kolmo nan ta hinter dia riba otro. Antes bo ta buska kaminda pa bo topa e hende ku bo ta kuné, pa bo sali bai un ratu kuné, awor bo ta hinter dia kuné den kas. Anto e preshon ta ku sierto kosnan no ta funshoná manera tin di funshoná. Podi ser pasobra tin muchu hende kaba, podi ser pasobra e ora no ta e ora. Anto tur esakinan ta trese preshon durante e periodo di lockdown. Sí. Tico, bo mensho, bo menshoná tres palabra, no? Huntu ku ta peligroso pa pone nan huntu. E parti di tabú, machismo, anto ku bèrgwensa. Mira aki, e tres palabranan ei no bon pa pone nan huntu. Nan ta forma desgrasia grandi pa pa asta e generashon ku ta bin. O Greg, ora lockdown kita no, ta kua ta e adres? Nunka nos ta tin bo adres. Abo ta aki na djis na Brievengat. Sí, Gosiweg, Gosiweg 205, anto e number di consultorio ta 738 50 50. Ke men Gosiweg 205 738 50 50 y nan nos ta situa. Um, por cierto, tene nan ku ke te so kita pasa, awoi, awoi, mi, mi bo tin un plachi tico, esun ku nos a pone e sun di prevención real. Na onda, ora bo yega na Brievengat y nana no, ku bo tin di lora pa bai, pa bo lora pa bai. Kaminda ta tin antes. Dilanti di, dilanti di Andres Bello, anto einan bo ta haña e Economic Car Center tambe. Correcto. Paso tin tin economic di meubels, pero sí. tin economic car center, anto e banda nan tin Toko San Pedro tambe. Es decir, di Centro Deportivo Kòrsou bira bia bou si na ke ora bo pasa e, e toko di San Pedro. Sí. Di nos amigo portugues i nan. Ene nan ku resulta den den e kaya um, um, uh, kono se bisa? Andrew Jones, eh, Andres, Andres Bello. Andres Bello, bo ta net dilanti e edifisio. Sí, net de kruising in Ana. Sí. Net den je. Ta caminda, Pero, pero, e partido ku no tin mas pais, ta tin asina un pancarta grandi. Manera e e um, e plachi ku mi ta apuntraba hoy típico ta paso pa nan sa ku tin dos programa. Un di nan yama Prevención Real, ante e otro yama Unión Cibernético. No, e, e, e plachi ku tin mane un kabesa asina tambe tin un logo. Dame rato, dame rato. Si, paso ki ta pasa, dikon mi ta menshoná esaki, paso ora nos tende union, ora nos tende union sibernétiko si, esun ku tin manera un robòt, so sibernétiko ta kosnan ku tin ke ber ku computer, p'esei mi ta union sibernétiko, union riba e parti cyber. En todo kaso, ora nos mira prevenshon real, mi ta trata mas tantu tópikonan di salú, preshon, mal sirkulashon, tur eseinan. Ora nos mira union sibernétiko, ta mas riba problemanan di pareha, kosnan di matrimonio, tópikonan di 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 abortus, tópikonan di di problemanan di pareha, kosnan spiritual. Eseinan mi ta trata. Nan laga nos bisa ta temanan un tiki mas profundo, anto nan ta bai un tiki mas riba e parti íntimo i riba e partinan erótiko ku tur eseinan. Anto semper mi ta pone un atvertensia, pasobra eseinan mi ta pone nan den den YouTube pa pa e pa pasobra ta pa pa hóbennan, pasobra pa ta tur tema ta pa mucha. Ata p'esei mi ta bisa riba e union sibernétiko nos por trata temanan ku nos no por pone ni riba Facebook ni riba YouTube. Dikon esei nos tin ku trata nan den kamber será? P'esei tur hendenan ku registrá dia ku nos tin e e charlanan i nos ta duna un link, anto nos ta sinta komo mayornan adulto anto ta trata sierto temanan. Dikon? Pasobra ta ta bon pa parti informashon, pero tin informashonnan ku hende por hasi hopi mal uso di dje, anto tin tema ku hendenan por hasi asta nan mes daño kuné, òf tin temanan ku por ehèmpel un hóben ta sinta skucha, pero si e no tin orientashon, e ta komprondé n'e ora i na su grado di konosementu, anto no ta esei ta e idea, no? Ke mende, pasobra kere mi tiko, tin asta temanan, no, ku ora ku hopi hende ta bisa nan ta madurá tema pa hende grandi, ora nos bisa nos ta bai profundo, kere mi, mester mi awor mi a menshoná A-spot ku U-spot, keseinan, pasobra ta konan ku por ta hopi hende grandi, tin años kaba nan ta den intimidat, pero ta konan ku bo no sa. Mane tin un tema un di nan e ma pone e yama importancia na pone mas tantu atencion na pechu di e dama. Esey na final e tin un tiki hasta un tiki erotico den dje, pero riba YouTube nos por tende ke men di ki kiko henter e asuntu di pechu di dama aki ta come y bebe, foral pa nos cabayeronan tambe, hasta bo por hasta pa riba e parti di salu, pasobra bo ta yuda trata e dama riba e parti di intimidad e mes den cierto fase bo por yuda e dama ku masashi na su pechu, e pechu ta keda salu, ku tur eseinan pasobra e pechu tin tin konekshon estrecho ku e parti di e matris. Ta p'esei ora e baby ta bebe na e pechu, mi a splika tur esakinan. E baby e baby ta splika na e pe e bebe na e pechu, anto ora e ta e ta e ta trèk. Ke men ora e baby ta bebe, e ta trèk e matris dje mama. Tin hendenan ku ta sintié. Dikon? Pasobra e kurpa ta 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 traha pa e diseñá pa e bai bèk na su lugá. Ta p'esei nan ta mara e barika, e ta p'esei ta bon pa bo kita un yu fei pechu. Esei nos ta bai riba dje awoki, pero tin multiple no informashon ku no ta bon pa bo pasobra hendenan ku ke keda ku pechu sexy, bon bo ta kita macha benefisio mes fe bo baby. Pero dikon e trese pida aki dilanti? Pasobra ora no ta baby ku e kabayero tambe atende ke pechu dje dama e tin efekto riba e parti intimo bo abou tambe. Anto esei nan a trese dilanti kon nos en todo kaso esunnan ku ta interesá por bai riba e tema i nan ta hañ'é riba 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 YouTube. Anto nos ta hañ'é riba Greg Martes, nos ta bai riba e tema ku ta bisa importansia na pone atenshon na pechu dje dama. Nos ta haña tur e eso tin konan ku nos por sigui splika wak digo. Ah, pero mi queria mabu danki, danki di mes paso nos tin un amistad no awe pero abo tambe tin rato gabi. E interes pa bo comparti un cantidad di cos cu pueblo y a mi mi interes ta pa nos sali for di e area di tabu anto sali for di e realisa cu kico ta e cos cu ta causa tension den cas. Correcto, si. Riba tur e cuater pilanan di bida, anto ki nos por haci? Ora nos haci esey, nos ta alivia nos bida, pasobra nos no tin cu nes cu gobierno ke tene nos pa semper será na nos cas. Hecho ta cu nos ta biba den un forma leu fe gobierno, pero contento. Anto, Sí, esey ta importante. Nan no ta siñando nos esey, pero esey ta nos mes tarea, pasobra lamentablemente te ainda e politiconan tin di proba, mescos cu esta na Hulanda, cu si nan ta merece confiansa di e pueblo, cu hopi bia ta spera riba nan pa sali pa nan bienestar. Y ya como nan no ta sali pa bo bienestar, ya como hopi cos ta negoshi. Bendemento di awa ta negoshi. Anto laga mi splika boso nan. Awa na bòter, den e bòter di plèstik ei no, bo sa kuantu tempu el a para, ta awa morto, ta awa ku lo hasi bo malu. Ke desir di paga bon tinu ta kua te awa ku bo ta bebe. Nan ke bende awa, nan ke bende solo, nan ke bende koriente, nan ta subi preis di awa, gasolin, tur kos. Petrolio, tur kos ta bira mas karu, tur kos ta bira mas i mas karu. Pero si no ta kita ku nos por kome salú, pasobra si bo ta kome i hocha, anto supermarket ta kontento, ta subi e preis, bo ta bira bia. Komo laga, si. Si bo no kompra den konta si kompra na supermarket, ta dikon na e kaha bo ta haña mangel, chukulati, tur e kos. Si, nèt e ora ku bo tin paga, si. I ta trinta, kuarenta eldu, zap, for di bo. Den dos Te hasta den reki, alimentonan ku nan ta pone ban di otro òf n'e haltura ku nan ta pone sea mas abou, meimei òf te ariba, tur eseinan ta un ròl, no? Pero Yo no tin te tin siña tin bo, tin te proto siña bo tambe ku pa bo por sa kon bo ta kome, bo mester sa tambe ta kon ta hasi bo komprasnan, anto tene bo mes n'e lista einanan. Sí, korekto, Kosnan sí, ku sí, sí bo hopi ta kumpra importante. I e kosnan ku lo bo no kumpra. Paso, figurá bo no, si diesdos or di anochi, ku ta masha malu mes, bo a yega ni kome pinda, anto bo no a kumpra pinda, bo ta drumi no, úniko mi wela ta bisa bo, spula bo boka ku awa ku sal bo bai drumi. Paso un tin pinda pa kome, un tin kiwis pa kome, un tin limonada pa bebe, Bo ta drumi, bebe poco awa, bo ta drumi bon bon. Mi ta tin un tan, ene, ene nan, ene nan grandi ta ta creativo tico. Mi ta tin un tan wela tambe que ta bisa bo, ora tin koe pasa boca, ta bisa bo pasa boca na muraya. Ay no, danki, danki ku bo sa ta ta hunto ku nos. Tico, prome nos bai, ma keda contento ku bo bo se bo ti sera ke pida aki paso mi ke pende nan comprende no. Paso tin hopi kos ku nos ta pasa den no, pero bida no ta den su proceso. Kiko esei ta nifica? Ta nifiká unda bo ta yena bida ku kos di matris pa graf, no? Ta loke ku bo ta yena meimei ei ta bida. Ke men nos ta sigui riba e trayektoria aki di kultura di salú aki pa nos wak kuantu informashon nos por pasa pa nos pa nos pa nos viewersnan. Sí, anto esei nos a kuminsá kuné. Nos a bisa, Imaginá bo ku si Dios bendishoná nos ku no ta asina, Ku aki fe tres luna pasá nan bisa nos ta tres luna, nos un Sí, dia sí, ta korekto. Ayera, Sí. anto nos un biba manera nos ta papiando di djei, paso nos ta den lockdown, paso gobièrnu no ta permití mi bai landa pa mi kana na mi smak. E ta e ta pone asina tantu restrikshon. Esei no ta skita ku nos por tin un bon kalidat di bida, bon komunikashon ku otro, Tur e 24 ora Sí. di na e Mane, manera. mane, nos a papia di skema di tur tipo, no Tico? Bo tin wak bida tambe mane un buki ku e tin su kaft, ke tin su ku su kaft. Kon yama e buki? E tin tur su paginanan. Tin biaha so tres luna ta hopi. Ora ku bo ta hasi proseso spiritual, no? Ta bon pa un hende sinta ku su wowo será, no? Anto e ta pensa ku si e ta bai muri aki ratu, No, kiko el hasi kaba, ki e tin pa hasi, anto kon, kon lo bo sinti ku si bo, bo ti, bo, bo, bo tin muri aki ratu? Dikon mi ta menshon'é? Pasobra tres luna ta dje tante, no tiko, pasobra ki ta pasa, no? Wak, awor ki mi ta papiando, no, por ta un kos a kai mi mal aworó, no? Mi ta sera programa akinan, tiko ta haña informashon grèk ku n'tei mas. Pasobra bida ta den e instante, e ta un instante ta. Ke men di bo por bisa, no, aki ratu, mañan, nos ta plania ko, kòrda bon, shona, nos ta biba ku deseo di muri. Esaki ta ke e konsiensia di e mortalidat dje kurpa. Anto, foral e dianan aki ku nos ta perdiendo hopi hende den Covid, pasobra bo ta bo nòmber tambe ta sali den korant, pero e dia sali abo no ta mir'é. Esei ta tur kos. Ta di, pasobra bo ta kere, bo ta mira, bo ta bo ta bo ta bo e ta pone nan na prim tiko pa nan bai kumpra korant i sa laga e wak ken a muri we. Pero ora ta di bo, bo bo kumpra bo me korant. Pasobra bo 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 mester ta konsiente di mortalidat. Anto rei bo ta zundra menos, bo ta pleita menos, ko ba hopi ko ta kai tiko keremi. Ora wende ta biba ku su mortalidat, ku un ora pa otro bo no bo mesko ku bo tei, bo no tei, bo ta bo ta kambia bo aktitut kompleto mental, emoshonal, netamente tema ku nos a trata awe. Shonnan danki pa e oportunidat di skucha mi den programa. Mi ta pasa over pa Tiko akinan. Sí, anto nos tambe ta danki pasobra bèrdat E echo ku nos ta realisá ku nos tene nan moribundo ta permití nos pa nos ta mentalmente bon kòrda riba nos parti spiritual ke nos ta kome, kiko nos ta mente ta okupá su mes na dje. Anto tin bia ta bon pa keda for dje radio ku televishon. Si e programa ke ariba sierto momento ku e un Kiko sa kinan te a mesei? Nan ta yama e koi media detox, mane, mane ami Media ta detox, media. Sí, media detox, mane ami ta, mane un kos, ora hende kustumá ku media detox, pues esaki tambe ta un proyekto ku mi tin ku mi ke bai hasi, mi ta kere nos lo ta hasié di djaweps pa djabièrnè, pasobra mirando ku hopi hende ta bai traha òf djabièrnè pa djadumingu, maske ta dos dia di retiro spiritual. Retiro spiritual bo mester prepará p'e tiko, pasobra ki ta pasa, ami ta hasi tin bia dos retiro spiritual pa aña, pero este e ora ku bo hasié den su totalidat shonnan, tende bon, hopi hende por ke kòki, ta bo ta sin lesa buki, sin oloshi, sin telefòn, pasobra bo mester ta ku bo mes. Bo mester ta ku bo mes. Hopi hende bo kita e konai fe dje fe nan, nan ta bira loko. Anto, anto bo ta keda, ora bo bai den e programa, bo ta keda dies dia sin papia. Tur bo energia ta kuminsá, ho, tika kòke ta un kos inkreibel, hòm. Bo Ah, ta nos ta bin kòmbersá riba dje. Nos ta bin kòmbersá, nos ta bin kòmbersá riba dje. Nos ta bai bin riba dje, nos ta bai bin riba Nos dje. ta mas siña e hendenan. Mene tende Sí. bisa, mi ta bai riba Facebook. Tende ki tur kos un disiplina, ki ora bo ta drenta riba dje. Ami ta komienso di dia ku kabamentu di dia. Mi ta pasa den koi, tin bia si bo bel mi, si ta urgente bel mi, no app mi, pasobra mi no ta lesa app mas e oranan. Te ora dia nobo yega. Sí, kor sí. E telefòn no ta banda mi kab'é kama, ke siri e no por lanta. Ke desir, ku e focus ei, i ami ta lokual hopi bia mi ta bisa Angelica, no wak ke ke ta pasa ku e gobièrnu, laga e forma, anto nos a papia ku nan, no kore tras di hendenan, finalmente nos sa si zelfs de muziek ta bin afó. Pero, ban spera tòg ku lo bin kambio. Danki, nos ta kaba ku dos kantika di mi amigu Seth Wright ku ta, bon Seth tambe ta hende grandi ku nos tin di apresiá ku nos tine ainda huntu ku Sí, nos. sí, sí, sí. Hopi ai, mi, mi lanta fe mucha tende di Seth Wright. Sí. E konseho. Hasi un orashon, ban kanta un kansion di Tata. No, Señor, pa para e pandemia no ta importa bo religion ni cua credo bo tin cu bo voto laga. Awor aki nos situacion exigi tur su atencion, ta como si fuera un tempestad, un calamidad sin final. Nos rezo na Dios celestial, Señor, scucha nos curazon, guia nos cu forza y union y salvaguardia nos pueblo. Covid pandemia mundial, Covid que era universal, cu nos mester confronta y triunfa cu poder di Dios. Ba haci un oracion, ban canta un cancion. Pidi Tata, nos Señor, nos Señor, pa para e pandemia. Na biba bida nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapital di nos boti rema. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Reconocé nos tur su esfuerzo cu balor, educa nos, siña nos historia cu nos yunan, papia nos idioma, mantene nos bon custumber y bisa, Biba Corsou! Keda den cas, bebe awa cayente y tene distancia social. Lava bo mannan cu frecuencia, cosa den bo coco di brasa, tapa boca y nister den lens y papel. No glomera pa evita transmision avisa. Percura pa nos pais, dirigi nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku frekuensia, bisti hanskun, kita sapatu, spuit, desinfektá. Guera kontra virus, burro pa malesa, stòp ku mal kustumber, stòp ku mal manera, stòp ku deterioro di nos konvivensia, ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, libra nos di indiferencia, forma union cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Corsou, maske ta for di leu, duna mi un sunchi Corsou, di bo curason. Duna mi dos, nos tur mester sacrifica, cuida nos lugar, mi sa cu tempo no ta esun miho, duna mi dos, evita cosnan pio Corsou, hunto nos mester forma un brasa, un sunchi, na.